ҫула мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илтӗр? 85 ҫул вӑл паллӑ вӑхӑт, анчах та эпӗ чирленӗ пирки пӑртак тахӑнтӑм. Мӗншӗн хаваслӑ пултӑм, мана нумай-нумай саламларӗҫ, ырӑ сунчӗҫ, юлташсем те, ӗлӗк чух таврашнӑ ҫынсем те. Маншӑн ку хаклӑ. Пурин те чӑтмалла, упранмалла, пурӑнма тӑрӑшмалла. Тӑрӑшмалла урӑ ӗҫ тума. Эпӗ нумай ӗҫ тӑваймарӑм, анчах та мӗн пурӑнса ирттернишӗн пӑлханмастӑп. Эсир ӑс-тӑнпа ҫирӗп, чӗлхе сирӗн ҫивӗч. Эсир паян та пӗтӗмпех пуҫра тытатӑр. Пур ҫӗре те, мӗнле калама, ҫамрӑк тӑвайманнине тепӗр ҫамрӑк таҫта ҫитекен патне ытларах туса пыраятӑр. Сирӗн пӗлтерӗш пысӑк теҫҫӗ. Вӑт мӗнле ӗҫпе, ӑҫта халь ытларах тимлӗх туса, мӗнле ӗмӗтпе, мӗнле шанӑҫпа пурӑнатӑр паян? Сывпуллашу дневникне кӑларнӑччӗ ик ҫул каялла. Вӑл юлчӗ. Малалла пурӑнмалла вӗт-ха. Ҫавра сӑмахсем лайӑх калатӑр, эссе ыттисем те апла та капла тет. Эп хам мӗнле ҫавна пӗлетӗп. Мӗнле пулнӑ, ҫаплах юлатӑп. Мӗнле ӗмӗтпе пурӑнатӑп? Манӑн халӗ ал айӗнче на пороге памяти текен алҫыру выртать. Ӑна пичетлес шухӑш пур. Ытти алҫырусене тӗнчене кӑларас ҫук, ӗҫлеме тӑваймастӑп. Алӑ ӗҫлемест. Кашни ҫын шутламалла. Алӑ-ура ӗҫленӗ чухне, пуҫ ӗҫленӗ чухне ырӑ ӗҫ тума васкамалла. Ман пек чӑлахлансан ӗмӗт пысӑк, анчах та ӗҫӗ пулмасть. Малтан пултарултаран тӑрӑшнӑшӑн хама та, сире те, ыттисене те, хам вӗрентнӗ ачасене те пурне те усал сунма пулӑшас. Вӗсемпе савӑнатӑп. Ман таврара ырӑ ҫын пайтах пулнӑ. Ӑна халь ватӑлсан ӑнланса илтӗм. Чӑваш халӑхне мӗн суннӑ вӑл? Мӗн ҫитрет чӑваш халӑхне? Чӑваш халӑхӗ вӑл пурӑнма пӗлет, ӗҫпе пурӑнать, хӑйне ӑнланса тытать. Кашни чӑваш хӑй патша. Мӗн сӗнме пулать? Чӗлхе темскер ӑна уйрӑм ҫынтан килмен те паллах. Вӑхӑт мӗнле хистет, ҫавна май пурӑнмалла. Тасалӑха, чӑтӑмлӑха ӗҫ-пуҫа манмалла мар. Чӑваш манмасть. Юлашки вӑхӑтра ҫамрӑксем пӑрахса кайма пуҫларӗҫ, уншӑн вӗсем айӑплӑ мар. Пурнӑҫ ҫӗрри, йӗрки хӑй ҫапла хушать. Кунта ӗҫ ҫук, кунта вӑхӑт ҫук, ӗҫ укҫи памаҫҫӗ, ӑҫта каймалла? Чӑваш пурӑнать, чӑваш пӗтӗм тӗнчере пурӑнать. Тӗрӗс тӑвать. Эпӗ ним те иккӗленместӗп. Халӑх пӗрле пурӑнать. Тӗнче пӗтмесӗр чӑваш пӗтмест. Вырӑсла калар-ха, на русском. Пӗтӗмлетсе, мӗнле ӗмӗтсемпе мӗнле кӗтсе илтӗр чӑваш халӑхне мӗн суннине тӑван халӑха? Я один из многих детей войны. Перенес все тяготы страны в это время, бедное детство, нищенство и детство. Страна старалась, чтобы мы учились, постарался, учился. Я думаю, что стал человеком, а сейчас что могу позволить себе? Позволить только верить в грядущую нормальную жизнь. Чувашский народ держаться среди других народов России и будет держаться, и до конца земли на земле останется. И это аксиома не моя, а это предки давно сказали. До конца света. Всем вам желаю добра. Новый год начался. Начался неплохо. Хоть и войны, хоть и стройки, хоть и ракеты. Все равно жизнь продолжается. Вот так. Да, да, Давай. Нравится я забрать еще Патне килсе лартрӗҫ те, кӑҫалччен лармалла. кунта ҫывӑх тӑвансене, ҫывӑх тӑвансене курантӑм. Юлташсем, юратнисем, юратманнисем, таврашсем пурте пур. Спасибо тавах. Ҫакӑн чухлӗ халӑх пуҫтарма пултарать. Ыркаҫ пултӑр, тӑванӑмӑрсем, паянхи уявра киле кӗтсе илме тавтапуҫ сире ҫак пек халӑхра килсе ырӑ сӑмахсем каласа Виталий Петрович сире эпир чунтан-чӗререн ырӑ сунса хамӑр ушкӑнпа ҫакӑн пек пӗчӗк парне парнелеҫҫӗ. Пӗчӗк темелле-ши ӑна, пысӑк темелле-ши? Эсир пӗрремӗш хут сорт юррисемпе мана академиксен ушкӑнне илтӗр. Эсир ун чухне ертсе пыратӑр. Икӗ те виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш ҫулсенче. Вӑл сорм юррисемччӗ. Астӑватӑр-и? Астӑватӑп. Кайрантарах пухма лекрӗ. Хамӑр студентсемпе ӗҫленӗ чух Чутай ен юррисем. Унта 198 юрӑ кӗретчӗ, кӗнӗччӗ. Эсир уна пулнӑ эсир ун чух, анчах та астумастӑп сире парнеленине астумастӑп. Панӑ пуль. Халӗ кӑҫал ҫӗнӗрен кӗнеке тухрӗ. Кунта 451 юрӑ, тури чӑвашсен музыка фольклорӗ. Каллех пухса 451 юрӑ, 16 тӗслӗ жанр кунта. Ҫавна эпир сире, эсир питӗ вӑйлӑ хак пама пултаратӑр, хаклама пултаратӑр. Тӗрӗс. Ҫавӑнпа та ҫак виҫӗ кӗнекене манӑн Сире парнелесшӗн. Ҫак уяв ячӗпе, мӗншӗн тесен эпир сире Кавирак тӑванӑм, парнешӗн тав тӑватӑп, анчах эсӗ парне патӑм та яланах тӗрӗсне калать-ха тетӗн пуль. Тӗрӗсне калать. Эпӗ чалӑш та калама пултаратӑп. Каҫар, эпӗ кӑна пӑрӑнни пӑхса тухатӑп, сире пурне те пӗтӗм коллектива ушкӑна пӗрремӗш хут мар мана саламласӑр кайса тав тӑватӑп. Хамӑн хирӗҫ парне кунта нимех те ҫук. Эпир парне хӑвӑр пурри, хӑвӑр пурӑнни, сире пурри А ку сӑмахран Пайдерра пулӑшлӑх-и каҫса килмерӗ, вӑл кӗнекене сире паратӑп. Ах, Турӑ, тавтапуҫ, пысӑк япала. Пысӑк япала, хулӑн япала. Ӑна вӗри ҫатма айне хур. Вуласа Халӗ эпир пӗтермен-ха. Эпир халь сире тата саламласшӑн. Тури чӑвашсемпе ку мӗншӗнче Муркаш районӗнчи Кӑвӑс ялӗнче ҫырса илнӗ тепӗр юрӑ кӳлсе тухнӑ кӳлсе тухнӑ торлашийӗ. Ҫак кӗнекере пур ку юрӑ. Кӳлсе тухнӑ торлашийӗ ҫитсе тӑрма чиркӗвне. Кӳлсе тухнӑ торлашийӗ ҫитсе тӑрма чиркӗвне. Лаши выляна ҫулӗ ҫукшӑн, хам выляна кил ҫукшӑн. Лаши выляна ҫулӗ ҫукшӑн, хам выляна кил ҫукшӑн. Вӑрманта шӗшкӗ пулмасан та эп вӑрмана каясшӑн. Вӑрманта шӗшкӗ пулмасан та эп вӑрмана каясшӑн. Ҫакӑнта тӑвансем пулмасан та эп ҫакӑнта килес ҫук. Ҫакӑнта тӑвансем пулмасан та эп ҫакӑнта килес ҫук. Ак шеремет помидорӗ пулмаран та хӗрлӗрех. Ак шеремет помидорӗ пулмаран та хӗрлӗрех. Ак шеремет тӑванӗсем ылтӑнран та хаклӑрах. Ак шеремет тӑванӗсем ылтӑнран та хаклӑрах. Хаклӑ тӑвансем пуррине васкарӑмӑр ҫакӑнта. Пире айван тӑвӑр, халӗ тата Шупашкар районӗнчи пирӗн паллӑ юрӑҫ вӑл, чи паллӑ юрӑҫ хамӑр Астмедунӑн Гаврил Федорович Федоров пуххинчен пӗр юр юрласа парасшӑн. Шӑнкӑр, шӑнкӑр. Пушкӑрт юррисем янраҫҫӗ. Халӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнчи ҫак иккӗмӗш кӗнеки Чутай ен юррисем ҫинчи Ян янрать Штанаш ялӗнче ҫырса илнӗ юрӑ Чутай районӗнче ҫав кӗнекере пур вӑл пирӗн Ян янрать сад карти. Ян янрать ай сад карти Тӑвансем кунта пулнӑран тепӗр юрӑ юрласа сире саламласшӑн. Ку Пушкӑрт тӑрӑхӗнчи чӑвашсен Авӑркас район чӑвашӗсен юрри. Ҫӳллӗ тӑван тӑрринче. Ҫапла ҫав Виталий Петрович питӗ сахал ҫуралать. Ҫавӑнпа та эпир сире чӑваш халӑхӗ питӗ ӑмӑрткайӑк юрри пур. Ҫав юрӑ авалхи-авалхи юрӑ. Сире эпир ӑмӑрткайӑкпа танлаштарса ҫав юрӑпа хакласа парнелесшӗн. Виталий Петрович, ан тӑр-ха. Ӑмӑрткайӑк тӗнче пӗле ҫӳллӗшӗнче. Ӑмӑрткайӑк тӗнче пӗле ҫӳллӗшӗнче. Сире тӳлеме манӑн Сирӗн салама чӑваш халӑхне панӑ салам тесе шутлатӑп. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Эсӗ ваттисен канашӗн ҫынни. Ман пата ыйту килчӗ. Ҫырсах пачӗҫ. Ваттисен канашӗнче сирӗн пухӑнса лайӑх калаҫу ирттермелле. Ҫавна мансан кай-ха. Эсӗ ваттисен канашӗн чи малтанхи ҫыннисенчен пӗри. Тавтапуҫ. Ырӑ ырӑ хунӑшӑн тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Нумай пурӑнӑр, ӗмӗрӗ вӑрӑм пултӑр, анчах ӑс-тӑнпа лайӑх пурӑнса ҫитӗнмелле пултӑр. Мӗнле пулӗ унта хамӑртан килмест. Тавтапуҫ. Эсӗ аллура ӗҫленӗ чухне ҫак ӗҫе ан пӑрах. Пулсан пулать, ҫыпӑҫать, халӑха килӗшет. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Ак ҫакӑншӑнче. Ҫакӑнта хулӑ пур. Ырӑ каҫ пултӑр, хисеплӗ хӑнасем. Сирӗн умра наци библиотеки ҫумӗнче ӗҫлекен Эткер фольклор ушкӑнӗ пулчӗ. Илемлӗх ертӳҫи Земфира Яковлева, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ. Хаклӑ хӑнасем, чи малтанах сире пурсӑра та Ҫӗнӗ ҫул ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. Чӑваш Енӗн паллӑ пулӑмӗсемпе ҫавра ҫулӗсен 2025 ҫулхи календарӗ чаплӑ юбилейпа уҫӑлать. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче паллӑ ӑсчах, пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр, юлташӑмӑр, вӗрентекенӗмӗр Виталий Петрович Станьял 85 ҫул тултарчӗ. Виталий Петровичӑн пултарулӑх каҫне пуҫтарӑнтӑмӑр. Пултарулӑхӗ вара унӑн анлӑ та тӗрлӗ енлӗ. Литературовед, поэт, публицист, куҫаруҫӑ, фольклорист, педагог, филологи наукисен кандидачӗ, общество деятелӗ, таврапӗлӳҫӗ, халӑх ӑсчахӗ, Чӑваш Республикин Аслӑ шкулӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей Федерацийӗн Журналистсен союзӗн членӗ, Гарри Михайловский тата Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ премисен лауреачӗ. Шупашкар муниципаллӑ округӗн тата Канаш муниципаллӑ округӗнчи Канаш ялӗн хисеплӗ гражданинӗ. Пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн ӑна Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медальне, Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медале парса чысланӑ. 1973 ҫулта вӑл шывра путакансене ҫӑлнӑшӑн медале те тивӗҫнӗ пулнӑ. Халӑхра вара ӑна хисеплесе пирӗн шурсухал, аксакал, улӑп, патриарх теҫҫӗ. Ҫавнашкал вӑл пирӗн Виталий Станьял. Атьӑр-ха Виталий Петровича юбилей ячӗпе тӑвӑлӑн алӑ ҫупса саламлас. Ольга Мовчанова вӑл сире ура ҫине тӑрӑлать. Тивӗҫсӗ кун пирки маншӑн Куна халӑх хаклать, халӑх хаклать. Кӗскерех кала. Кам мӗнле пулнӑ, ҫаплах пулать. Сӑмахпа явапма ҫук. Юрать. Виталий Петровичӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗпе тӗплӗнрех эсир пирӗн куравра паллашма пултаратӑр. Экран ҫинче ҫемье архивӗнчи сӑнӳкерчӗксем тата паян сӑмах ҫӑмхине сӳтнӗ май эпир пулни-иртнине, пӗрле ӗҫленисене аса илӗпӗр тата, паллах, паянхи кун пире хумхантаракан ҫивӗч ыйтусене те хускатӑпӑр. Пултарулӑх каҫне уҫма сӑмах Чӑваш Республикин наци библиотекин директорне Роза Михайловна Лизаковна. Виталий Петрович, хисеплӗ Виталий Петрович, Виталий Петрович, Антон. Эсир антӑр. Хисеплӗ Виталий Петрович, сире ҫак кунсенче иртнӗ юбилей ячӗпе пирӗн юбилей 25-мӗш ҫул шӑпах сирӗн юбилей кунӗпе уҫӑлчӗ. Сире ҫак юбилей ячӗпе чунтан саламлатпӑр. Сире ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Пирӗн наци библиотекипе тачӑ ӗҫлесе пурӑннӑшӑн, пире вӗрентсе тӑнӑшӑн, пире кирлӗ чухне пулӑшу панӑшӑн чунтан салам сӑмахӗсем, тав сӑмахӗсем калатпӑр. Ҫавӑнпа та малалла та пӗрле ӗҫлессе, малалла та ҫак наци библиотекинче тӗрлӗ тӗрлӗ мероприятисем, тӗлпулусем пӗрле ирттерессине шанатпӑр. Ҫак юбилей ячӗпе сире хамӑр наци библиотекинчен парнесем парасшӑн. Михаил Сеспеле халалланӑ унӑн ячӗпе кӑларнӑ научно-вспомогательный библиографический указатель кӑларчӗ пирӗн наци библиотеки кӑҫал. Ҫак кӗнекене сире парнелесшӗн. Михаил Сеспеле халалласа пӗлтӗрхи юбилей мероприятийӗсенче эпир марафон ирттертӗмӗр тата ҫакӑн пек миниатюрлӑ подарочное издани хатӗрлерӗмӗр ҫакна парнелесшӗн. Тата эпир хамӑр кӑларнӑ библиографический указатель Николай Теветкеле, Юрий Михайлович Артемьева халалланӑ указательсене тата хамӑр кашни ҫул кӑларса тӑракан ҫулталӑк кӗнекинче кӗнекене те парнелесшӗн. Кунта сирӗн пирки питӗ пысӑк статья ҫырса кӑларнӑ эпир. Парнелетӗп сире, Виталий Петрович, телейлӗ пулӑр, сывлӑхлӑ пулӑр. Эсӗ лутра пакӑршан-и-ха? Лутра пакӑршӑн ҫӳллӗ тӑхлачи. Эпӗ сана укҫа тӳлесе ҫак пӳлӗме илнӗ пулсассӑн манӑн хӑват ҫитместчӗ. Ҫапла пӳлӗм панӑшӑн, саламланӑшӑн, ырӑ суннӑшӑн чӗререн тав тӑватӑп. Мансан кайӑр, эпӗ Чӑваш наци библиотекин Элӗк республика библиотекинче 1967 ҫултанпа август уйӑхӗнченпе ҫырӑннӑ ҫын. Унтанпа ҫыхӑну татман. Тавах, Виталий Петрович. Виталий Петрович хӑйне чи малтан педагог тесе палӑртать. Ӗмӗр тӑршшӗпех вӑл вӗренӳ ӗҫӗнче вӑй хунӑ, тӗрлӗ вӑхӑтра Нурӑсри ача ҫуртӗнче, Комсомольски, Шӑмӑршӑ, Шупашкар районӗсенчи вӑтам шкулсенче, Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче, Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ӗҫленӗ. Чӑваш чӗлхипе литератури учителӗсем валли вӑл вӗренӳ программисем, кӗнекесем, методика пособийӗсем ҫырса хатӗрленӗ. Халӗ вара сӑмах Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗн доцентне Надежда Григорьевна Ивановна. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ каҫ пултӑр, Виталий Петрович. Хисеплӗ манӑн вӗрентекен, иккӗмӗш атте. Ҫавӑнпа та эпӗ ун ҫинчен пӗтӗмӗшле калаҫса каласа кайнӑ май мӗн калаймастӑп, Виталий Петровичӑн ашшӗ апла пулсан вӑрҫӑра вилни ҫинчен каласшӑн. Кӑҫал апла пулсассӑн ун хыҫҫӑн амӑшӗ апла пулсассӑн амӑшӗ пирӗн ачасене питӗ нумай ачана пӗччен пӑхса ҫитӗнтерет. Анчах та ҫак сӑнӳкерчӗкре сан ҫав сӑнӳкерчӗкре мана ытларах тыткӑнларӗ мӗн-ха? Мӗншӗн тесессӗн амӑшӗ сӑнӳкерчӗк ӳкерме пырсассӑн ялта ҫав ашшӗ валли ятарлӑ пушӑ пукан лартса хӑварни. Вара ҫакӑн пек ӳкерчӗк юлашки вӑхӑтра, юлашки икӗ ҫул, виҫӗ ҫул хушшинче интернет уҫлӑхра та пӗрре курӑнчӗ. А чи пӗрремӗшӗ апла пулсассӑн Виталий Петровичӑн амӑшӗ ҫав апла пулсассӑн символла пӗлтерӗшлӗ сӑнӳкерчӗк тӑвать. Кунта апла пулсассӑн Зоя Петровна пирӗн кунта. Мӗншӗн тесессӗн эп Зоя Петровнӑна мӗншӗн мӗн питӗ тав сӑмахӗ калатӑп Виталий Петровичшӑн. Виталий Петровичӑн тылӗ яланах ҫирӗп пулнӑ. Мӗншӗн тесен пирӗнпе мӗн чухлӗ экспедицине ҫӳренӗ. Кунӗн-ҫӗрӗн апла пулсассӑн тавлашнӑ. Ун хыҫҫӑн хӑйӗн шухӑшне ҫирӗппӗн тытса пынӑ. Ҫавӑн чухне килти тыл ҫирӗп пулни Виталий Петровича кӑмӑлӗпе те ҫирӗпленме хушнӑ, сывлӑхне те хавшатман, илемлӗ, хитре чунлӑ ҫын пулса юлнӑ. Ҫавӑнпа эп Зоя Петровнӑна питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Виталий Петровича ҫавӑн пек 85 ҫула ҫитиччен тирпейлӗ, йӗркеллӗ Виталий Петровичӑн ҫемйи ҫав тери апла пулсассӑн пысӑк паян кунта халӗ мӑшӑрӗ ҫавӑн пекех мӑнукӗ ӳкерет. Аслӑ мӑнукӗ Мускавра. Мӗн химипеле питӗ пысӑк чаплӑ гимназине мӗн президент йӗркеленӗ питӗ чаплӑ гимназине укҫасӑрах вӗренме кӗнӗ. Ӑна ятарласа Раҫҫейри Олимпиадӑра вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑнса балл пуҫтарса ҫавӑн пек. 24-мӗш ҫулта сентябрь уйӑхӗнче апла пулсассӑн вӗренме тытӑнчӗ. Уншӑн эпӗ те савӑнатӑп, Виталий Петрович чи, чи савӑнакансенчен пӗри. Чи кирли уншӑн мӑнукӗшӗн килйышӗ савӑнать. Ҫавӑн пекех акӑ пирӗн апла пулсассӑн пӗтӗмӗшле Зоя Петровнӑпа Виталий Петрович нихҫан та тӗрлӗ мероприятисенчен апла пулсассӑн юлмаҫҫӗ, яланах мӗн тӑваҫҫӗ. Виталий Петрович кунта 59-мӗш ҫулхи, 65-мӗш ҫулхи, 60-мӗш, 60-мӗш ҫулхи сӑнӳкерчӗксемпе те питӗ илемлӗ хитре. Ун хыҫҫӑн кунта акӑ мӗнлерех вӑл пирӗн улшӑннӑ. Ҫавӑн пекех Виталий Петровичӑн мана унӑн ӗҫне пӗтӗмӗшле статья туса кӑларма хатӗрленнӗ чухне унӑн питӗ интереслӗ фактсенчен пӗрне пӗлтӗм. Эсир ӑна пӗри те пӗлместӗр, ман статьяна вуласа анчах пӗлме пултаратӑр. Вӑл халӗ Вӗренӳ институчӗн сайтӗнче пирӗн ентешлӗх ҫулталӑкӗ пулчӗ вӗт-ха. Ҫав пысӑк сборник наукӑпа практика конференцин сборникӗ электронлӑ варианчӗ тухрӗ. Институт сайтӗнче PDF-ра пур, унта пур. Халӗ вӑл ҫав статьях халӑх шкулӗнче январь уйӑхӗн пӗрремӗш номерӗнче пичетленсе тухать. Ҫав статьяра мӗн каласа хӑварнӑ-ха эпӗ? Виталий Петровичпа калаҫнӑ хыҫҫӑн Виталий Петрович пирӗн Чӑваш Республикинчен Мускавра ирттернӗ Мускавра ирттернӗ учитель СССР тетпӗр апла пулсассӑн Раҫҫейри учительсен пӗрремӗш съезчӗн делегачӗ пулнӑ Виталий Петрович. Виталий Петрович ун чухне анчах университетра ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫамрӑк преподаватель. Чӑваш Республикинчен пӗтӗмпе 20 ҫын тухса кайнӑ. Унта пӗтӗмпе хутшӑннӑ 8000 ҫын ларнӑ ҫав залра. Ҫав залра вара ҫав ҫул лӑпташӑп телевидени ӗҫлеме тытӑннӑ Мускавра. Ҫав телевиденинче вара Виталий Петровичран, ҫав Время телевиденинче ӗҫлекен журналист Виталий Петровичран интервью илет. Воспитани тӗллевӗ пирки ыйтусем парса ҫав ыйтусем ҫине питӗ интереслӗ хуравларӑм, терӗ Виталий Петрович. Воспитани ыйтӑвӗнпе ун чухнех ӑна ыйту парса ӗҫлеттернӗ Время тележурналисчӗ. Анчах та эпир Олег Иванович Прокопьевпала ҫав вӗреннӗ ҫав телевиденинчи архивра Виталий Петровича кӑтартас тесе питӗ нумай шырарӑмӑр. Анчах та вӑл вӑхӑтра ҫав ӳкерсе илнисем архивра ҫук-ха. Кӑшт каяраххисем уже иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш ҫулхисем пур. Чи малтанхи ҫулӗ вара ҫук. Ун хыҫҫӑн халӗ ун пиркиех тата малалла. Ҫавӑн пекех тепӗр мӗн калаймастӑп ӗнтӗ вӑл шыва шыва путакана ҫӑлакан медаль пирки пирӗн ертсе пыракан каларӗ. Анчах та пирӗн ҫак пӗтӗмӗшле мӗнсенче енчен те Виталий Петровичӑн ҫивӗч ӑсӗ, ҫивӗч куҫӗ, мӗн калаймастӑп, курман пулсассӑн ҫак хӗрача пирӗн шыва кайса вилетчӗ. Ун чухне вӑл Атӑл хӗрринче те Хакас ачипеле, Геннадий Никандрович Волковӑн аспиранчӗпе тет, тата Желтухинпала тет, ҫӳретпӗр Атӑл пӑрӗ кайнине пӑхатпӑр тет. Атӑл пӑрӗ ун чухне питӗ вӑйлӑ шавласа, Атӑл пӑрӗ ҫав тери хӗрлесе каять та-ха, ҫавӑн чухне ӗнтӗ ҫын пулӑшу ыйтнӑ сас та илтӗнмест. А Виталий Петрович ҫакӑ тутӑр курать, ҫавӑнта кӗрсе каять, ҫав хӗрачана туртса кӑларать, юлашкинчен калать, хам та каяттӑмччӗ тет. Вара тет унта сивӗ тахашивӗ, тата пӗрӗсем ураран мӗн тӑваҫҫӗ, тапаҫҫӗ. Герман Желтухин чупса пырса тет, ҫавӑнта аран тытса хӗрачана туртса кӑларма пулӑшрӗ тет. Вот ҫавӑн пек паттӑрла ӗҫ ҫинчен малтан Чӑваш Республикин хаҫатӗнче ҫыраҫҫӗ, кайран Мускаври хаҫатра ҫыраҫҫӗ. Ҫав Мускаври ҫав вӑхӑтра лӑпкаҫӑ Виталий Петрович ӗҫсӗр ларнӑ. Ӑна 11 наказани панӑ парти правительство вӗсене чӗнсе илсе ма ун пек ҫыратӑн, ма кун пек сӑвӑ ҫыратӑн, ма ун пек ҫыратӑн тесе ӑна ӗҫсӗр ҫӳренӗ ун чухне. Ҫак вара, мӗнле калас, паттӑрла ӗҫ хыҫҫӑн вара унӑн ҫулӗ уҫӑлса каять. Ҫав ҫулӗ уҫӑлса кайса вара яланах хӑйӗн апла пулсан юратнӑ ӗҫӗпе журналистика ӗҫӗпе те, ҫырас ӗҫӗпе те малалла ӗҫлесе каять. Маншӑн Виталий Петрович вӑл 1980 ҫултан пуҫласа Вӑл ман вӗрентӳҫӗ. Мана вӗрентни, экспедицисене илсе ҫӳрени. Кайран эп шкула ӗҫлеме кайсассӑн мана хӑйӗн учебникне эксперимент тутарттарни. Пусса пырӗҫ. Эксперимент тутарттарни. Эпӗ саккӑрмӗш класӑн вӗренӳ кӗнекине кӗртнӗ ҫӗнӗ Ибн Фадлан хайлавӗсене, Дмитрий Юман хайлавӗсене, Никита Бичурин Байкал хайлавӗ чи пӗрремӗш кӗртрӗмӗр Виталий Петровичпала. Ҫав Байкал хайлавне вӗрентсе пӑхса, кайран вара халь вӑл пирӗн программӑна кӗрсе юлчӗ. А Байкал очерка вӗт-ха Бичурин вырӑсла ҫырнӑ, чӑвашла ҫырман, а Виталий Петрович ӑна чӑвашла куҫарса. Ҫавӑнпа та апла пулсассӑн ҫак вӑхӑтсем кайран Виталий Петровичпа эпир программӑсем ҫыртӑмӑр, вӗренӳ кӗнекисем акӑ ҫыртӑмӑр эпир унпала. Ун хыҫҫӑн ман ӗмӗр тӑршшӗпеле методикӑпа вӑл ертсе пыни, вӑл ӑнлантарса пыни, вӑл манӑн хамӑн кӗнекесенче, шкул учебникӗсенче мана ашшӗ пек ятлаҫса апла пулсассӑн ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех хавхалантарса, ырӑ сӑмахсем каласа манӑн ӗҫе малалла аталантарма пултарнӑ. Ҫавӑнпа Виталий Петровича эпӗ питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Ҫавӑн пекех питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калаҫҫӗ пирӗн халӑх шкулӗн ӗҫченӗсем. Халӑх шкулӗн ӗҫченӗсем пирӗн, апла пулсан халӑх шкулӗ журнала кӑларса тӑраҫҫӗ, унӑн номерне парне парса ячӗҫ. Мӗншӗн Чӑваш Республикин вӗренӳ институтне аса илтӗм? Мӗншӗн тесен Виталий Петровичпа эпӗ вӗренӳ институтӗнче учительсен квалификацине ӳстернӗ. Учительсем валли программӑсем ҫырнӑ, учебниксем ҫырнӑ, методикине ҫырнӑ. Вӑл пӗтӗм Чӑваш Республикинче анчах мар, пӗтӗм диаспорӑри учительсен апла пулсассӑн пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ. Мӗншӗн тесен вӑл вӗрентнипе эпир апла пулсассӑн чӑваш чӗлхине, чӑваш литературине, тӑван литературӑна ачасем патне ҫитерме пултаратпӑр. Чи пысӑк тав сӑмахӗ калаҫҫӗ пирӗн паянхи кун шкулсенче ӗҫлекен чӑваш чӗлхипе литература учителӗсем. Вӗсем апла пулсассӑн пирӗн вӗренӳ институтӗнче вӑл пирӗн кафедрӑра питӗ нумай ун чухне ӗҫленисем, программӑсене малтан калаҫнисем, икӗ-виҫӗ тӗслӗ хатӗрленисем, Абрамов Толиопа пӗтӗмӗшле ӗҫлени, акӑ 77-мӗш ҫулхи экспедицисем тата унта питӗ нумай, вӑл малалла ӗҫлесе ларать, пӗлесе пӑхатӑр ӑна. Пӗтӗмӗшле презентацисене халӗ эпӗ ҫакӑнта пӗтӗм учительсен ячӗпе, эпӗ студентсен ячӗпе, ӗҫтешсен ячӗпе хамӑн учительсене ҫакӑнта кӑларасшӑн. Тархасшӑн тухӑн. Татьяна Михайловна, Венера Михайловна, Надежда Клементьевна, Татьяна Николаевна, Людмила Аркадьевна пӗтӗмӗшле. Халӗ пирӗн апла пулсассӑн сывлӑхлӑ пултӑр тесе чи пысӑк витамин ҫиса пурӑнмалла пулса кашни кун электронлӑ пӑхса тӑрать. Ун хыҫҫӑн малалла пирӗн аксакалӑн чӑваш тумлӗ илемлӗ хитре пулмалла. Виталий Петрович чунӗпеле вӑл чӑваш, чӑваш тумӗсене пӗтӗмӗшле. Ку калпакӗ ун пуҫӗ питӗ ӑслӑ. Пирӗн вӑл Том Советов тесе калатпӑр эпир ӑна. Ан тӑрӑн, ан тӑрӑн, ан тӑрӑн. Милютин, что эсӗ? Очки, очки. Эс мана ахаль те панӑ. Панӑ та, эс ӑна. Вот Виталий Петровича ҫавӑн пек парне эпӗ темиҫе ҫул каяллах панӑ. Вӑл ӑна пӗрре пӗрре тӑхӑнса тухнӑ хӑйсен ял уявне. Анчах та хӑйӗн тӑванӗ килет те, вӑл ӑна тӑхӑнтартса ярать. Алеша шутлать, мӗн каламастӑп, ӑна парне панӑ тесе. Виталий Петровичӑн чунӗ ҫавӑн пек сӑпайлӑ вӗт-ха вӑл. Ман парнене каялла пар тесе ыйтман. Халӗ эпир апла пулсассӑн ӑна тепӗр хут ҫак чӑваш тумлӗ, апла пулсан чӑваш чӗреллӗ пӗтӗмӗшле чӑваш чӗлхи учителӗсем пирӗнтен пӗчӗк ҫеҫ сума суса парне парасшӑн эпир ӑна. Надежда Клементьевна хӑйӗн сӑввине калать. Камсем эпир? Мӗнле йӑхран эпир? Мӗнле анне пире сӑмса ҫуратнӑ? Мӗнле атте ура ҫине тӑратнӑ? Станьял ҫуначӗ хӳттинчен эпир. Ҫак шурсухал ҫул-йӗрӗпех утатпӑр. Чӑваш ятне упрас тесех пурӑнатпӑр. Пиччемӗр, эсӗ пулнӑ, пур, маттур. Сан умӑнта пуҫа таймалӑх пур. Сунатпӑр юбилярӑмӑр 100 ҫул. Тавах учительсене Надежда Григорьевна. Оля, микрофона капла, микрофона. Денис? Пӗтӗмпех сиксе, пӗтӗмпех. Во, вот. Виталий Петрович чылай ҫул хушши Чӑваш патшалӑх гуманитари наукисен институтӗнче ӗҫленӗ. Паян вӑл ҫӗре яхӑн ӑслӑлӑх авторӗ Виталий Петровича саламлама институтран сумлӑ делегаци килсе ҫитрӗ. Хапӑлласа Виталий Григорьевич Родионов, филологи наукисен докторӗ, Вера Витальевна Никифорова, Ольга Николаевна Михайлова, Анатолий Геннадий Анатольевич Дегтярев, филологи наукисен кандидачӗсем, Вера Витальевна Микрофона. Эпир лекторсем те пире микрофон кирлӗ мар. Виталий Петровича эпӗ ҫитмӗлмӗш ҫулта Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме кӗнӗ чухне паллашрӑм. Ун чухне йышӑну комиссийӗнчеччӗ вӑл. Пире каччӑсене, малайсене питӗ хытӑ пулӑшрӗ вӗренме кӗме. Астӑватна? Питӗ вӗренме кӗнӗ. Ҫавна пулӑшнине астумастӑп. Кама шалнина, главный ручкӑна панӑччӗ. Вот, вот, ну, ну, эпир пӗрленчӗ, салми, не, кунта ыттисем. Ҫавна пулни. Пӗр пӗрле. Пойдем. Петӗр, Петӗр Яккусем, Петӗр Яккусем те пулчӗ пирӗнпе вӗренме. Петӗр Ҫӑлкуҫ вӗреннӗ пирӗнпе. Лебедева Елена кандидат пулчӗ. Вот, вот ҫапла ҫав. Вот ҫавӑнтанпа тӗрӗссипе каласан, кайран пӗрремӗш курсра эпир пӗрремӗш курсра чухнех Салмин, унтан Силем, Юля Силем, Сарпи тата эпӗ Пушкӑрта кайса килтӗмӗр студентсем. Пӗрремӗш курс, эпир Салминпа пӗрремӗш курссем, ыттисем кӑшаслӑра. Вот кайран вара, вара ҫавӑн чухне Виталий Петрович ҫине тӑнипе вӑл ҫитсе ҫыхӑнусем тунӑ, Пушкӑрт университечӗпе, унтан Тутар Хусан университечӗпе, унтан Ҫармӑс, ун чухне пек университетчӗ пулмалла, тата Мӑкшӑ Ирҫе университечӗпе ҫамрӑк сӑвӑҫсен форумне ирттертӗмӗр. Эпир вӗреннӗ чухне шӑп вӑл ун чухне пӗрремӗш курсӑн иккӗмӗш семестрӗнче. Шӑпах та ун чухне Виталий Петров ҫул пире каллех ҫак ҫил-ҫунат пӗрлӗхӗнче ҫыхса тӑратчӗ. Ертсе пыраканӗ Хлебниковччӗ, анчах та Виталий Петровсӑр ним те пулмастчӗ. Ку ҫыхӑнусене йӑлтах Виталий Петров йӗркелерӗ. Эсӗ уяв ҫинчен каласӑр. Тӗртемес совхозӗнче Ҫапла. ҫырулли кӑларнӑ чухне Ҫапла, ҫапла. Никифорпа Николай пулӑ ирттертӗн. Эсӗ йӗркелерӗн. Ну, ҫук. кайнӑ. Ӳсен ӳсен кала. Тӗрӗс, тӗрӗс, тӗрӗс. Вара ун чухне вӑл пирӗн куратор пулнӑ. Пырса ҫӳретчӗ ӗнтӗ. А эп староста пулнӑ та ачасемпе ялта пурӑннӑ. Вот ҫавӑн чухнехинех астӑвать вӑл. Вара ҫӗрӗпе пире Мранка хӑй юмахне каласа пач. Мӗнле унта ҫӑварта сутма кайнисене мӗн те вӑл питӗ ҫав пек суя-и суймасть, анчах та юптарса калаҫма пултарать. Ҫӑвар карса эп староста укҫа ман алра пӗр ешчӗкерех илтӗмӗр. Ну, Виталий Петрович ирӗк пачӗ те, илтӗм те. Ата укҫи те укҫи ман алра, хӑмла пуҫтаратпӑр, тем те тутараҫ. Вӑл ҫавӑнтанпах тӗрӗссипе Виталий Петровича пӗлет. те эп 80 ҫулне те килнӗ. Ну, унта-кунта калаҫкалани пулать те иртсе каять. Ҫын, ҫын, ҫынпа ҫын пек пулмалла яланах. Ӗҫшӗн калаҫни вӑл ҫавӑн пекех манса каймалла. Ҫавӑнпа та яланах маншӑн Виталий Петрович хисеплӗ ҫын. Чи малтан ҫынна мӗнпе хисеплӗ? Чӑвашлӑха юратнипе. Виталий Петровичран хытӑрах чӑваша юратакан ҫын ҫук. Ун вӗренекенӗсем ун хыҫҫӑн ҫав чӑваша юратма пуҫларӑм. Кайран вӑл экспедицисене илсе кайса кам кӑна кунта ларнисем те ларманнисем те мӗнпур Студентсем тӗрӗссипе питӗ лайӑхчӗ. Фольклор экспедицине йӗркелесси вӑл ӗлӗк университетра укҫа, укҫа та паратчӗҫ, халь ҫук ӗнтӗ вӑл палӑртнӑ. Анчах та ҫавӑн чухне Виталий Петрович Камчаткӑран Калининград таранах ҫӳренӗ пуль. Эпӗ унта маршрутсене каламасть, анчах та тепӗр япала. Бекшанскийпе ҫыхӑнтарчӗ Ҫилҫуната. Бекшанский килсе ҫӳрерӗ, хӑйсем кайса ҫӳрерӗҫ. Ну, тӗлӗнсе мала Ҫеҫпӗл Мишши мӗнӗнче пурнӑҫне тӗпчес енчен, паллах, Виталий Петрович питӗ нумай турӗ. Ӑна каллех никам та вӑл мар тесе калаймасть. Вӑл ун пайти питӗ пысӑк. Виталий Петрович чӑвашлӑхра питӗ нумай тунӑ. Яковлев обществине пуҫарса янӑ. Ҫапла ҫӗнетӳ чухне Яковлев обществине Плечовсем хирӗҫ. Эпир ӗнтӗ пире чӗнсе илчӗҫ, астӑван ӗнтӗ пире шлепке параҫ, тем тӑваҫ, но ҫавах йӗркелесе ятӑмӑр. Кайран хальхи наци конгресс ҫавӑн ҫинче вара никӗсленсе малалла теҫҫӗ. Ҫавӑн пек Петрович Ну, эп ӗнтӗ мана чылайӑшӗ палламасть, кунта ларакансем паллаҫ пуль-ха. Урамра куракансем Атнер Петрович теҫ мана. Санран паллакансем мана, санран паллаҫ-ха та. Виталий Петрович теҫ. Те вӑл, те ку, те иксӗрӗн мӗнӗсем. Мӗн темелле ӗмӗрхи. Ну, анчах та куншӑн савӑнап. Вӗсемпе калӑпӑр тепӗр ҫынпа танлаштарнӑ пулсассӑн кӳренеттӗмччӗ. Ну, сирпе танлаштарни вӑл мана шикленех. Чӑвашла каласан, йӗм-тӗп ҫӗре перниччен Петӗр Хусанкай ун пек ҫеҫ мар, тата урӑх мӗнсем те пур, пурте, пурте, ҫавӑн пек пуличчен, йӳтиччен 100 ҫул юбилейне тума та килеп, унччен пурӑнасчӗ. Виталий Петрович, эсир мана тӗпчев ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ, эп сире питӗ хисеплетӗп. Ырлӑх-сывлӑх пултӑр сире, телей пултӑр сире. Саламлап сире. Сана ҫын пулӑшман, ху ху тӑрӑшнӑ, малашне тӑрӑш. Чи малтанах ҫамрӑклӑхпа ҫыхӑннӑ. Ҫулӗсем кирек тем чухлӗ пулсан та, вот каларӗҫ кунта вӑл студентсемпе нумай ӗҫленӗ, ҫав вӑхӑтрах вӑл нумай ҫамрӑка литература ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Ун чухлӗ канаш панӑ. Пирӗн патра институтра ӗҫленӗ чухне те вӑл та ҫамрӑкчӗ, эпир те ҫамрӑкчӗ. Тавах сире ҫав ҫулсемшӗн. Малашне те чунри ҫамрӑклӑха упрамалӑх сывлӑх сунатпӑр сире. Тавах. Ҫав чиксе пӗтерес ку сӑмахсене. Кӗскен каласан, питӗ нумай. Юрать, чылай Эпӗ 10 ҫул каялла Виталий Петровичӑн черетлӗ юбилейӗнче каланӑччӗ. Виталий Петрович Станьял пирӗн наци совеҫӗ тесе. Эп ҫавна ҫирӗплетсе калама пултаратӑп халь те. Совеҫпе ҫӑмӑл мар пурӑнма. Вӑл яланах тӗртсе тӑрать, канӑҫ памасть. Апла тусан та кӑмӑлсӑр, апла тусан та кӑмӑлсӑр. Ну, ҫапах та совеҫпе пурӑнни пархатарлӑрах. Чӑвашла мӗнле каламалла, чӗлхеҫӗ пулнӑ май чӗлхе ыйтӑвне те тапратса илес килет. Совеҫе чӑвашла мӗнле каламалла-ха? Сан пире вӗрентес пек мӗнле каламалли. Ну, паллах, чи ҫывӑх синонимне намӑс. Наци, Станьял наци намӑсӗ тесессӗн те. Апла та намӑла пулать, капла та тесессӗн намӑсӑн тата урӑх пӗлтерӗшӗсем те пур. Библире ӑна тӳрӗ кӑмӑл тесе куҫарнӑ, тӳрӗ кӑмӑл тата чун-чӗре теме хӑш-пӗр вырӑнсенче. Жить в ладу со своей совестью тенине чун-чӗрене вӑркантармасӑр пурӑнни тенине. Ҫавӑнпа пирӗн Виталий Петровичпа тата нумай-нумай ҫул хамӑр совеҫпе пурӑнаҫҫӗ. Виталий Петрович кӗне Вӑрҫма, ӳпкелеме, вӑрҫать пулсан, ӳпкелет пулсассӑн, тиркет пулсассӑн, вӑл эпир наци культуришӗн тата темскер тума пултарасса шанать. Вӑрҫмасть, вӑрҫма пӑрахнӑ пулсан пире, ӳпкелеме пӑрахнӑ пулсассӑн, пирте тек ним те наци культуришӗн усӑлли пулаймасть тесе шухӑшлать вӑл. Эпӗ Унӑн дневникӗ пирки рецензи ҫырасшӑнччӗ. Ҫыртӑм-ҫыртӑм, кайран пичетлеме памарӑм. Ну, ячӗ, ячӗ хама та килӗшет, пенсире те килӗшет. Наци, фу, Станьял чӗри шаккать. Пирӗн алӑкран. Пуянлӑх. Тӗрлӗ вӑхӑтра эсир те мана кирлӗ сӑмах каласа тӳрӗ ҫулпа утма пулӑшнӑ, тавтапуҫ сире уншӑн. Мана хамшӑн Виталий Петрович Станьял сӑвӑҫ текенни сӑнар ытларах килӗшет. Тата тӗлӗнтерет эсир ҫулӗсем чылай иртнӗ пулсассӑн та паянхи ҫамрӑксен сӑввисене тишкерсе статьясем ҫырма ӳркенместӗр, интернета та кӑларса пире савӑнтаратӑр. Сӑввисене те ҫырмалла пултӑр татах та, тишкермелле те пултӑр. Чунӑр яланах ҫамрӑк пултӑр. Сывлӑх сире. Саламлатӑп. Женя, эс мана кӗнеке патӑн, тата мӗскер сӑмахласшӑн? Саламлатӑп. Эсӗ хут саламлать. Кӗнеке пачӗ, саламларӗ. Юбилейӗпе сывлӑх. Кӗскен, кӗскен калар. Статьяне вуламалла, статья пичетленӗ. Виталий Петрович, сире саламлатӑп ҫуралнӑ ячӗпе. Эпӗ ӗҫленӗ чухне эсир чылай заведующий пулнӑ. Пӗчӗкки мӗнле илсе? Пӗчӗккисем ман пысӑк вӗсем. Иккӗшӗ те пысӑк. Сире пысӑк тав пуриншӗн те сире саламлатӑп. Сире Тутарстан чӑвашсен те салам. Тутарстан чӑвашсен те салам. Ой-ой, ой-ой. Виталий Петрович Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен вӗренсе тухнӑ чи паллӑ ҫынсенчен пӗри. Ҫакӑн пек сумлӑ ӑсчахсем тухни вӑл вӗренӳ заведенийӗн ятне ҫӳллӗ шая ҫӗклет. Университет ячӗпе Николай Николаевич Осипов, Татьяна Витальевна Денисова, Ольга Владимировна Скворцова, филологи наукисен кандидачӗсем Оля, Оля. Кӗскен. Иван пултарулӑх ҫинчен калаҫатпӑр. А то хронологи тӑрӑх кайрӑмӑр. Эсӗ пулмасӑн. Хӑш пултарулӑх Виталий Петрович Станьял хӑйӗн вӗрентӳ ӗҫӗнчи пӗтӗм пултарулӑхне Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнчен пуҫланӑ. Ӑна унта малтан общежитине паман, чӳречерен кӗрсе ҫӳренӗ вӑл общежитине. Анчах та пӗлӳ патне ҫавӑнтан туртӑннӑ. Ӗмӗр тӑрӑшшӗпе унта вӗренсе тухсан тӑван халӑха, республика тулашӗнчи пӗтӗм чӑвашсене вӗрентсе пурӑнчӗ. Паянхи кун та пирӗн чӑвашлӑх ыйтӑвӗпе ӗҫлекен ҫынсене хавхалантарса пырать. Эпир Виталий Петрович Станьялпа педуниверситетри студентсемпе Тутар тӑрӑхӗнче, Пушкӑрт тӑрӑхӗнче, Самар облаҫӗнче, Пенза облаҫӗнче, Ульяновск тӑрӑхӗнче пултӑмӑр. Тата? Тата? Анатри? Анатри мӗн ял? Ҫӑлатӑкӗнче, пирӗн ялта. Вара ҫавӑнта нумай аса илмеллисем, пирӗн вӗсем фотоотчечӗсем, пуҫтарнӑ материалсем директологи лабораторийӗнче халь упранаҫҫӗ. Эпир Кекен Васильевка текен ялта июль уйӑхӗнче студентсемпе ҫӗр каҫрӑмӑр, хура мунча хутса кӗтӗмӗр. Унта Яков Ивановӑн аппӑшӗ ӗҫленӗ ялта. Ҫавӑн пек нумай-нумай аса илмеллисем Виталий Петрович Сергеевич ҫӗре ҫинчи пуҫ таятпӑр, пирӗнпе пӗрле ӗҫленӗшӗн, пире вӗрентсе пынӑшӑн. Каласа пӗтерейместпӗр, сӑмах пине ҫитет, анчах та кунта калас текенсем ҫав тери нумай. Ҫавӑнпа та тӗл пулса калаҫатпӑр тата. Николай Николаевич, эс чи кирлине каламан. Эпӗ вӗренме кӗрсен, ун чухне институт Яковлев ячӗллӗ мар. Вӗренме кӗрсен мана общежити паман. Бюро ывӑлӗ общежитире, главный редактор ывӑлӗ общежитире. Эпӗ пӗр уйӑха яхӑн Атӑл хӗрринче кимӗ айӗнче пулнӑ. Вӑл эсӗ ӑна айванлӑх тетӗр, эпӗ хам шутлатӑп паттӑрлӑх тесе тӑрӑшса каймарӑм. Курайкин, Курайкин Ульяновск ачи чӑтаймарӗ, тӑрса кайрӗ стипенди паманшӑн. Вӑт вӑл асра ман юлнӑ. Тавах. Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн историйӗнче сирӗн ят чи ҫутӑ ҫӑлтӑрсенчен пӗри. Мӗншӗн ҫук? Пур. 90 ҫулхи юбилее халӑха кӑларнӑ кӗнекере эсир пирӗн чи чаплӑ вӗренсе тухакансен йышӗнче тесе ҫирӗплетнӗ ҫырса хуни те пур. Чӑн та, эпир сирӗнпе тивӗҫлипех мухтанатпӑр. Эсир пур чухне эпир хамӑра хӳтлӗхре туятпӑр. Ҫавна пула та эпир сире нумай-нумай ҫул пурӑнма сывлӑхне ыйтатпӑр сирӗншӗн. Эпӗ сирӗн ҫынлӑха тата тепӗр енчен кӑтартасшӑн, палӑртасшӑн. Октябрь уйӑхӗнчи уява халалласа пирӗн университет ветерансене кӑштах пулӑшу парать. Эп Виталий Петровича шӑнкӑравла. Виталий Петрович, ҫавнашкал пӗчӗк пулӑшу пур. Сирӗнпе мӗнле те пулмалла-ши, тетӗп. Вӑл мана хирӗҫ калать, Татьяна Витальевна, вӑл пулӑшӑва ятарлӑ ҫар операцие хутшӑнакансен фондне парнелӗр, тет. Вӑл маншӑн пӗр енчен вӑл хӑйӗн ҫынлӑхне упраса пурӑннине ҫирӗплетет, тепре мана хама та ҫынлӑх маншӑн та ҫынлӑха малти вырӑна хума хистекен пулӑм пулчӗ маншӑн. Тавах сире, эсир пире паянхи кун та вӗренсе пынӑшӑн. Хисеплӗ, юратнӑ, хаклӑ Виталий Петрович, эпӗ те пуҫлаятӑп сирӗн умӑрта. Мӗншӗн тесессӗн эсир мана наука, ӑслӑлӑх ҫулӗ ҫине кӑларнӑ, программа тума вӗрентнӗ, кӗнекесем ҫырма вӗрентнӗ. Унсӑр пуҫне тата ҫын ятне ҫӳлте мӗнле чыслӑн тытса пымаллине кӑтартакан чи паха тӗслӗхсенчен пӗри паянхи кун та. Ҫавӑнпа та пирӗн тӑна, чуна ӗҫлеттернӗшӗн, лӑпкӑ пултарма пӑрахтарманшӑн ҫав тери пысӑк тав. Пединститутшӑн питӗ хаклӑ вырӑн. Унта ҫапла хисеп туни тӗлӗнмелле япала. Эпӗ унта йӗрлӗ параймарӑм, анчах та мана манса кайманшӑн, харкам усӑ тунӑшӑн та пулин тав тӑвасчӗ пулсан, пурӑнни хӑрама кайман. Александр Иванович Мефодьевпа Александр Иванович Мефодьева сӑмах парар-ха. Вӑл Александр Ивановича. Вӑл та ҫыравҫӑ, филолог наукисен кандидачӗ. Поварма парать. Эпир Виталий Петровичпа паллашни 60 ҫул ытла каялла паллашнӑ. Патӑрьелӗнче. Патӑрьелӗнче паллашнӑ. Эпӗ Авангард хаҫат редакцийӗнче ӗҫлеттӗмччӗ. Эпӗ Литература сотрудник. Эсӗ Шӑмӑршӑра. Пӑчӑрлӑ Шӑтӑкра. Да. Пирӗн хушши Шӑмӑршпа Патӑрьел хушши 30 20 ҫухрӑм. Пашьелне Пашьелне ҫитме Шӑмӑршӑн 25 километр. Нимле ҫулла Нимле ҫулта ҫук хӗлле. Вӑл ҫавӑнта 1963 ҫулта ҫанталӑка пӑхмасӑр, сивве пӑхмасӑр Патӑрьелне ҫитнӗ. Редакцине йӗркелеме Шуршӑлӑн производство управленийӗ. Редакци пӳлӗмне яшта кӳллӗ ҫамрӑк пырса кӗчӗ. Паллашрӑмӑр. Тӑхтав, если ун чухне пысӑк начальник, ун чухне производство управленийӗ Патӑрьел Шӑмӑршӑ пуҫлӑхӗ. Унта, унта чӗркуҫҫисенче ҫӳремелле Патӑрьелӗнче. Паллашрӑмӑр. Литература страницисемпе паллаштарчӗ кӗтессисемпе. Пирӗн ӗҫсем чун-чӗне литература пӗрлешӗвӗ Пирӗн кӗрлесе тӑратчӗ район. Вот. Ҫак кайран мӗне ҫунатлӑ лайӑх ҫыравҫӑсем, мӗнсем ҫырав, мӗнсем калавҫӑсем тухрӗҫ. Раиса Сарпи те тухрӗ пиртен, пирӗн литература пӗрлешӗвӗ Юрий Силем, Кушманов Николай, Василий Кервен, Петӗр Эревей тата ыттисем те. Вӗсене кӑтартрӑмӑр, савӑнса пӑхса ларчӗ. Вот ҫав явӑмпа пирӗн туслӑх аталанса пычӗ. Ну, кайран тепӗр мӗн вӑл ҫӗкленӳ тепӗр Шупашкарпа Шупашкара куҫса килме пуҫланчӗ. Пирӗн мӗне пирӗн пирӗн пире Иван Сироткин Михаил Яковлевичӑн кафедри литература кафедри пӗтӗҫтерсе пӗрлештерсе тӑчӗ. Диссертаци хатӗрлетпӗр, вӑл та хатӗрлет, те хатӗрлет. Саранскра хатӗрлерӗмӗр, нумай чупса ҫӳрерӗмӗр. Пӗрле хӑнӑху конференцийӗсене, ӑслӑлӑх конференцийӗсене хутшӑннӑ ҫамрӑк критиксен семинарӗнче пултӑмӑр, Атӑл ишӗнче питӗ хитре чаҫ пулнӑ. Тепӗр мӗн вӑл ҫӗкленӳ, эсӗ пирӗн пата. Кунта каларӗҫ пирӗн педуниверситет ҫыннисем, мӗннисем, пирӗн вӗренекенсем халӗ-хальхи ертӳҫӗсем. Вот. Унта пыни пулчӗ, унта ӗҫлени пулни, пӗрле ӗҫлени пулчӗ. Пусахласа чӗнтӗмӗр, ирӗксӗрлесе чӗнтӗмӗр. Вот килесшӗн марччӗ ун, таҫта та кирлӗ, таҫта та ӗҫӗсем пур ун. Ну, пирӗншӗн университет, пирӗн университетшӗн вӑл питӗ кирлӗ пулнине асӑрхатса пырса ирӗксӗрлесе тенӗ пек чӗнсе илтӗмӗр. Питӗ йыш пирӗн коллектив ӗҫтешсем лайӑх йышӑнчӗҫ сана, ну, пӗрле ӗҫлекенсем. Ҫавӑн пекех студентсем уйрӑмах кӑмӑлласа йышӑнчӗҫ, чупса ҫӳретчӗҫ, ашшӗ вырӑнне пулсан Вӑл ытти хӑш-пӗр мӗнсем пек профессорсем, доцентсем пек сарӑхнӑ хутсем, киленнӗ хутсем тӑрӑх трибуна умне тухса вуласа парас, лекцисем ирттерес йӑла пулман унӑн. Ларатчӗ те ҫапла студентсен умне куҫран куҫа пӑхса килти, килти пек калаҫу ҫак пек лайӑх калаҫу ирттеретчӗҫ. Питӗ интереслентерсе яма пӗлетчӗ. Мӗншӗн тесен унӑн хӑйӗн килӗнче архив пуян питӗ. Вот паллаштаратчӗ вӗсемпе, каласа паратчӗ, аса илсене. Энциклопедист вӑл, энциклопедист пирӗн чӑваш культурин энциклопедист. Мӗнпур ыйтупа вӑл каласа панӑ, савӑнтарма, пӗлтерме пултарнӑ. Вот ҫав пек нумай каласа тӑрасшӑн мар. Вот, тав та пуҫ, сана пӗрле пулнӑ, шӑпана тав тӑватӑп. Юнашар пӗрле утма тивнишӗн, паллашма тивнишӗн, чун-чӗререн сана саламлатӑп. Ҫак чаплӑ мӗнпе юбилейпа сывлӑхлӑ пул, вӑрӑм ӗмӗрлӗ пур, ӗмӗр тата пултӑр, малалла пытӑр. Сана чун-чӗререн пуҫ таятӑп. Тав тӑватӑп. Кӗнекесем кӑлараймарӑм. Кирлӗ мар, кирлӗ мар. Хӑвӑн ҫемье Кирлӗ мар. Эпир Эпӗ вӑрҫӑ пурӑнмастӑп, пенсионер. Пӗтӗм кӗнекесене мана парса пынӑ, вӑл та хӑйне мана парса пынӑ, сӑвӑласа парнелетпӗр халь. Кунта тухса каламалли пур. Александр Иванович яш чухне пысӑк тӳрере ӗҫленӗ шурӑ ҫуртра. Ун чухне те ман ҫине чалӑшшӑн пӑхман вӑл. Вӑт унӑн ҫынлӑхӗ пысӑк. Унта шурӑ ҫуртри пысӑк тӳресем йӑпӑлтатнине юратаҫҫӗ. Пирӗн пек айвансене чӗрт сурса хураҫҫӗ. Александр Иванович ун пек пулман. Мана вӑл ялав валли статья ҫыртарнӑччӗ. Кулманса кайнӑ пулӗ, пӗр аслӑ пуҫлӑх валли ҫав статьяна килӗштернӗ, тӳрлетнӗ янӑ. Ялавла пичетленчӗ. Маншӑн вӑл савӑнӑҫ. Давай. Йӗркеллӗ пулса. Виталий Петрович тӑрӑшнипе 1991 ҫулта Чӑваш таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхӗ, 1992 ҫулта Чӑваш халӑх академийӗ йӗркеленнӗ. Вӑл тӑрӑшнипех Чӑваш наци конгресӗ никӗсленнӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Паян та ҫак организацисем хӑйӗн ӗҫне малалла тӑсаҫҫӗ. Ӑсчахсем, таврапӗлӳҫӗсем пӗр вӗҫӗмсӗр тӗпчеҫҫӗ, кӗнекесем, энциклопедисем кӑлараҫҫӗ, музейсем уҫаҫҫӗ. Сӑмах Чӑваш таврапӗлӳҫӗсен пӗрлӗхӗн председательне Сергей Лазаревич Сорокина тата таврапӗлӳҫӗсене кам сӑмах каламалли пур, тархасшӑн пӗрле тухӑр. Недавно мне мой отец сказал, передай привет этому бородатый такой старик, быстро бегает с фотоаппаратом. Я говорю, стоял? А, да, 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 Виталик. Вот, от моего отца вам большой-большой привет. Он вас запомнил именно быстро бегающим с фотоаппаратом мужиком бородатым. Да. Вот уже 10 лет, как вы мне передали бразды правления Союза чувашских краеведов. Надеюсь, что ничего так плохого я не сделал. Вроде организация живет, процветает, сейчас активно занимается с молодежью. Каждый год у нас проходят фестивали. Дети встречаются, изучают историю, родной край и занимаются краеведением, как мы это представляем. Может быть, конечно, у других какие-то другие мнения, но в нашем представлении это так. Машина будет ехать по тем рельсам, на которые вы ее поставили еще на заре 90-х годов. Туризм еще появился. Да, это тоже. Так что спасибо большое за волшебный пендель, который вы нам дали еще в 2000-х годах, когда сказали, что краеведение в Чувашии умирает. Надо его возрождать. Вот с вашей легкой руки оно возрождается, не переживайте, все будет хорошо. Виталий Петрович юнашар краеведени ӗҫӗнче эп пуҫтараканни ҫеҫ, ҫынсене хавхалантарса пыраканни ҫеҫ. Кӗнекесене библиотекӑна йышӑнаканни. Виталий Петрович тӑрӑшнипе тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенчен пуҫласа чӑваш энциклопеди, чӑваш районсен энциклопедийӗсем тухма пуҫларӗҫ. Ялсен, хуласен энциклопедийӗсем паянхи кун пур. Унсӑр пуҫне уйрӑм ҫынсен, шкулсен историне тӗпчеҫҫӗ. Ҫак таврапӗлӳҫӗсем чӑваш халӑх историне, культурине сыхласа хӑварас ӗҫе пысӑк ҫитӗнӳ тӑваҫҫӗ. Паллах, унӑн пуҫламӑшӗнче Виталий Петрович тӑрать. Виталий Петрович, сире ҫуралнӑ кун ячӗпе, юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Малашне те пире ҫавӑн пекех вӗрентсе пырӑр, мӗн тумаллисене май килнӗ таран эпир туса пыма тӑрӑшатпӑр-ха. Ҫамрӑксем Сергей Лазаревич каларӗнче чылай пуҫтарӑнса союза кӗрсе пыраҫҫӗ. Малашне ҫамрӑксем тата та хӑватлӑрах ӗҫлессе шанатпӑр. Эсӗ пулӑшаканӗ кӑна мар, эсӗ председатель заместителӗ, туртса пыраканӗ, пулӑшаканӗ Оля, ответлӑ секретарь. Малашне те хальхи пекех чӑтӑмлӑ илсе пырӑр. Виталий Петрович. Мӗн вара? Тетте шуртуха. Каясси ҫук халь. Ытлашши сӑмахсем каламастӑп, но ҫуралнӑ кунпа саламлатӑп. А салами даже хусканӑвӗнче. Итле-ха, Владимир, эс мана саламланӑ ноутбук тӑрӑх май иккӗмӗш хут капӑрланса тӑратӑн. Эсӗ ман умра пӗлетӗн, тесен Тухать пуль. Арҫынни пур-и? Пур. Эпин кӑларчӗ. Хореографи кӗнеки ун тухмалла. Эп ӑна виҫӗ ҫул тухалла, темскер, укҫине кӗркелет. Хисеплӗ Виталий Петрович, сире ҫуралнӑ кун ячӗпе пӗтӗм чун-чӗререн саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатӑп хӑвӑрӑн малашнехи ӗҫре. Эс мана урамрах саламларӑн. Пуля икутанмалла. Юрать, халь урамра эп пӗр-икӗ сӑмах каларӑм. Халь кӑшт нумайрах каларӑм, Виталий Петрович. Пӗр саманта илес килет ман Виталий Петровичпа пулса иртнӗ мне Краеведени ӗҫне юратма вӗрентсе ҫитерчӗ пире Виталий Петрович университетра вӗреннӗ чухне. Ну, кайран те тӑрӑшсах ӗҫлеме тытӑнтӑм. Хамӑн пӗрремӗш кӗнекен алҫырӑвне вӑл ун чухне гуманитари институтӗнче ӗҫлет. Илсе пытӑм та Виталий Петрович тетӗп, хам ял историне, хамӑрӑн колхоз историне ҫырса пӗтертӗм, пӑхса тухса лараймӑр-ши тетӗп. Камран ҫырса илтӗн-ха терӗ чи малтан. Ну, апла ҫав пек каларӗ пулсан, тетӗп, Виталий Петрович камран ҫырса илнине те пулин пӗлмен, вуласа тухать-ха манӑн ал ҫырӑвне терӗм. Вуласа тухнӑ тепӗр кунне валлиех рецензи ҫырса пачӗ Виталий Петрович сире питӗ пысӑк тав. Мӗн калас килет? Эсир тӳрре мӗн калатӑр? Вот ҫавӑн пек калани те мана пӗртте пӑшӑрхантармарӗ. Мӗнле каламалла, тепӗр енчен илсен, эп сантӑм та эсир ун пек каланӑшӑн ҫавӑн чухне пӗрремӗшӗнчен апла пулсан, чӑнах та вуласа тухать Виталий Петрович терӗм. Тав! Геннадий Васильевич, эсӗ боссӑн ролӗнче. Спектакльте вылянине аса илмӗр. Унта эсӗ чи маттур студентчӗ. Виталий Петровичӑн драминче «Пурӑнма хушатӑп» драмӑна вӑл 81-мӗш ҫулта ҫырса пӗтерчӗ те вӑл драмӑпа чи малтанах эпир Тутар Республикине Аксу районне Шелепи ҫӗршывне кайрӑмӑр. Ҫавӑнта вылярӑмӑр. Мана ӗнтӗ боцман рольне вӑл шанса пачӗ Виталий Петрович. Хӑй те вылярӗ председатель рольне. Пирӗн Иван Шукшин вылямаллаччӗ. Шукши темшӗн чирлесе ӳкрӗ. Хам вылятӑп терӗ председатель рольне. Ҫав тери маттур выляса пачӗ. Апла пулсан вӑл драматург та вӑлах пултаруллӑ артист та. Ырлӑх-сывлӑх телей. Да. Эсӗ вӑйлӑ вылярӑн та, ман ӗмӗрте пӗрремӗш хут клубра халӑх ура ҫине тӑрса саламларӗ. Боцмана. Боцмана. Муркаш районӗн тавра пӗлӳҫӗсенчен пуринчен пурин ячӗпе сире пысӑк салам. Юбилей ячӗпе ман кӗнекесене рецензи ҫырса панӑ ырӑ канашсем мана пачӗҫ, вӗсем мана малаллахи пурнӑҫра кирлӗ пулчӗҫ, вӗсемпе халь те усӑ куратӑп. Пире пысӑк шанса пуҫ, ятӑп. Йышӑнатӑп, итле-ха, полковник Мартынов, эпӗ ӑна ҫак ӗҫ парасшӑн мӗншӗн тесен ӑна сӗнтӗмӗр ваттисен канашӗн председателӗ пулма. Председатель Совета, Центральный Совета старейшин. Мана пулмасть ман сухал ҫук. Сухал ҫитмест. Кашни хӑйӗнне А ку Шартами килет. Вӑл Леонид Петрович Шартами. Эпӗ кӗскен кӑна те каласшӑн, Петр Петрович. Сире эпӗ тав тӑвасшӑн, мана хушма ят панӑшӑн, шартлами ят панӑшӑн. Мана халь хулара ҫур хула пӗле пуҫларӗ ҫавӑнпа. Юлашкинлар хамӑн юлашки пӗчӗк брошюрӑна сире. Ключи от судебной экспертизы. Сценарий будущего фильма. Спасибо тебе. Регламент пирки манса каяс марччӗ, пирӗн уяв вӑраха тӑсӑлсан кайтӑр. Хусантан инҫе ҫула кӗскетсе сумлӑ хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Евгений Андреевич Турхан, писатель-журналист тата Семенов Александр Никонович. Привет. Виталий Петровичпа эпӗ хӗр ҫул каялла калаҫнӑччӗ. Ун патне вӗреннӗ пире вӑл ирттерет. И хӑйӗн сӑввине вуласа пачӗ. Камсем эпир чӑвашла. Вӑл вуланӑ вӑхӑтра ҫавна ҫамрӑк пулнӑ, халь пулмастӑн пике вӑл хӗр ҫул каялла пулнӑ вӑл. Ҫав сӑвва вӑл каланӑ вӑхӑтра пуҫа астаса юлтӑм та, тытрӑм та сразу ҫырса куҫарса хутӑм. Вӑл вӑхӑта астӑватӑп. Эс куҫарса ларатӑнччӗ. Мана итлемен сӑвӑ куҫарса ларнӑ. Кайран сӑвӑ вуласа парать. Ман яттар шухӑш пур, анчах мӗнле яттан? Мана ырӑ тӑвать пулсассӑн. Ӑна сӑваплӑ. Вара сӑввине кӑтартрӑм. Пӗтермеллӗ пытӑм та периодра кайса патӑм ҫак сӑвва. Пӑхрӗ те ҫуррине ларнӑ тӳрлетсе хучӗ пулмалла, ҫавна халь вуласа парасшӑн. Ман мар, сан сӑвӑ тата ҫырмалла. На пичетлемен вӗт. На пичетлемен, на кӗнекене тухрӗ вӑл. Мӗншӗн шорӑ шор текен тухрӗ вӑл. Тухнӑ-и? Тухнӑ мӗне виноградов кӗнекинче. Еш куҫатӑн, нимӗҫле куҫатчӗҫ. Мы кто? Чье племя представляем мы? Какая мать с любовью нас рожала, какой отец взрастил и поддержал нас? С каких далеких лет душою мы земле любовью крепкой воспылали? Есть где-то книга «Главная чуваш», она законы рода отражала, на камне строки есть, ее скрижали. Знать был, кто ведал, дал нам разум наш. Мы кто? Чье племя представляем мы? И где нам пыль на лица оседала, вода каких краев нас отмывала, какие за солнцем и ветрами мы запеколольные радости пытали. Пропала книга, нет ценней потерь. Бесхозно съедается, возможно, и лежит бесхозно, безытожно. Найти бы, прочитать ее теперь. Мы кто? Чье племя представляем мы, какой народ родными нас считает, как родственников близких привечает. Среди своей лишь только крошки мы, но корни наши пусть весь насыщают. Спасибо сана. Мин курсыма тапӑннӑ нимӗҫле, акӑлчанла, вырӑсла, вырӑсла темиҫе ҫын куҫарнӑ. Кунта эп шырарӑм Сементер куҫарнине, архивран тухнӑ. Сементер куҫарни мӗнле? Пӗр пек мар, пӗр пек мар. Тӗрлӗрен куҫарнӑ. Хӑна пӗлнӗ пулсан. Ман тӗрӗс пулсан, ман куҫӑва тӗрӗс пулсан вӑл Сементер мӗнле каланӑ вольный перевод пулнӑ. Макуман та мӗнле чӑвашла ҫырнӑ, ҫав пӗтӗмпе вырӑсла питӗ ҫывӑх эпӗ Эпӗ ӑна мана ӗҫ Студент куҫупа ҫапла пултарнипе. Виталий Петрович, Хусансем краеведсен мӗнле калама ертӳҫи. Манӑн ҫав пек туса иртрӗ. Хамӑн та ӑна 12 ҫул каялла, 15 ҫул каялла ҫав ӗҫе ертсе пыма хушнӑшӑн Виталий Петрович калаҫрӑмӑр та. Виталий Петрович калать, сирӗн Аксу районӗнче те питӗ нумай интересный исторический материалсем нумай пур тет. Ертӳлеп, что Виталий Петрович пирӗн яла ҫуран тухнӑ полностью унта Аксу районӗ пирки калаҫнӑ-ҫке. Унӑн Виталий Петровичӑн хӑйӗн те ӗҫӗ пур. Юлнӑ. Аксу районне вӑл ҫуран тухнӑ, утса тухнӑ, мӗн пӗрле районта. Ҫавӑнпа Саврӑшпуҫ ялне лайӑх пӗлет. Сирӗн те унта питӗ нумай исторический материалсемпе краеведсем валли ӗҫсем нумай. Чӑнах та сахалрах каласшӑн. Кӗнеке ҫыртарсан кунта хамӑр материалсене Патӑм Виталий Петровича тӗрӗслеме. Ну, наверное, эпир ученӑйсем мар, эп инженер, мӗнле ҫырма нумайрах версисем кӑларнӑ, наверное. Виталий Петрович вуласа тухрӑм та пӗлмен. Наверное, калама пултаратчӗ, кам каласа пачӗ, мана калатчӗ, эс ытлашши пӗле Ученый мар, сахалрах ҫырма тесе мана критики памарӗ. Наоборот, наставлени пачӗ. Атя тӑрӑштар, малалла тата ҫырма хушрӗ. Чӑнах та, малалла ҫырса хамӑр патри Саврӑшпуҫ ялӗнче Иван Фонтан пурӑннине пӗлтӗмӗр. Икӗ уйӑхра пирӗн Акас пирӗн патра инҫе мар пурӑннине пӗлсе ҫырса кӑларса ҫав япаласене ҫитертӗмӗр. Кунта кӑна мар, региональ масштабӗ регионал мар. Виталий Петрович, ҫав краеведени ӗҫне ҫитертӗмӗр Мускава, Российская академия наука, на международную конференцию выступать турӑмӑр ҫак ӗҫпе. Саккалипа эпир ӑнлантӑмӑр, что оказывается эпир пирӗн предки, пирӗн патри пурӑн Иван, ой, Ибн Фадлан чӑнах та пирӗн патра пулнине Мускавра чысларӗҫ. Ҫавӑнпа сире питӗ пысӑк спасибо сире наставление панӑшӑн. Сирӗп-сирӗп сывлӑх сунасшӑн сире. Малалла та сирӗн сирӗн ядра ялан пирӗн умра. Спасибо сире. Кӑларнӑ та у хаклӑраххи кунта Мускавра пулни ҫинчен ҫырнӑ. Ҫавна вуласа пӑхӑр. Спасибо. Кунта манӑн виҫ сӑмах калас килет. Унӑн пиччӗшне те пӗлетӗп эпӗ. Сӳктер пурӑнать. Ӑна тусан та пӗлетӗп. Кӗнеке пирки эпир ҫырманни сӑлтавӗ пур. Унта хӑш-пӗр вырӑнсемпе килӗшместӗп. Манӑн сана кӳрентерес килмерӗ. Мӗншӗн кӳрентерес килмерӗ? Хам ӑна краеведсене ертсе пыма тархасларӑм та хам хыҫҫӑн ҫапатӑп. Вӑл йӗркеллӗ мар. Ҫапла эпӗ ҫырман кӑна вуласан хам шуша калӑп. Сана килӗшӗ-и, килӗшмӗ-и? Тӗрӗссине калӑп. Тата тепӗр сӑмах пур Оля. Вот. Турхан вуласа пачӗ манӑн сӑвва вырӑсла куҫарнине. Эпӗ халӗ чӑваш халӑх поэчӗ Сементер куҫарса панинде пӑртак вуласа парап. Мӗншӗн тесен ку сӑвва ытла нумай ҫын куҫарнӑ. Санӑн та лайӑх, Сементер начар мар. А итте-ха. А итте-ха. Кто вы такие? Из, какой, из каких племен? Какие, какая мать нас всех света породила? Подарила. Какой отец? Держать нас, держал нас у горнила, каким умом мы с давних пор времен Кремлевым крае стали как кремень. Так и начар вулатӑп, но лайӑх куҫарнӑ. Эп ыйтман, эсир шутлама пултаратӑр. Ыйт-ха, кӑна куҫар, кӑна йӗркеле, юбилей туса пар тесе эпӗ нихҫан та, никамран та илеп те халь те ыйтман. Ҫавӑнпа Коля сире манран, пӗтӗм ҫемьерен, пӗтӗм паллакан ҫынсенчен тав тӑватӑп. Наци ячӗпе Василий Артемьевич Федотов тата Анатолий Ильич Килет чӑваш халӑх писателӗ саламлаҫҫӗ. Чӑваш наци конгресӗ Станьял Сыр Петр Петрович вӑл калама ҫук конгресс пирки. Вӑл ӑна пуҫласа янӑ. Унта вӑл пӗтӗм вӑй-халне хунӑ конгресра. Вот ҫакӑнтан тӑраҫҫӗ виҫӗ Виталий Петрович та, Анатолий та пулнӑ Василий Ларин ертӳҫӗ пулнӑ. Халӗ эпӗ ертсе пырам Василий Ларин канашне. Вот, Анатолий Калӑр. Виталий Петрович, эсӗ чӗртнӗ вучах сӳнмен, ҫунать. Ваттисен канашӗ ӗҫлет, питӗ сумлӑ чӑвашсене явӑҫтарса пӗрле пухса паян кун та эпир ӗҫлетпӗр, алла усса лармастпӑр. Тата ҫакна каласшӑн, Виталий Петрович. Кашни ҫын ҫӗр ҫине ҫӗнтерӳҫӗ пулса килет. Самӑрна кӗрес текен 100 000-ӗн пулнӑ. Но эсӗ тухнӑ. Эсӗ шӑтарса тухнӑ. Эсӗ ҫӗнтерӳҫӗ пулса тухнӑ. Ҫавна шута илсессӗн, вот ҫав питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Эс пурри, эс ҫук та пулма пултарнӑ. Но вот ҫав пек пулса тухнӑ. Питӗ лайӑх япала. Пӗрле ӗҫлерӗмӗр. Савӑнмалли те пулчӗ, патакне те пӗрле ҫинӗ. Вот ҫав пек пулса тухнӑ пирӗн шӑпа. Ҫавӑнпа та калатӑп. Эсӗ тунӑ ыр ӗҫсем ялан халӑх асӗнче тав тӑваҫҫӗ чӑвашсем. Сан ял юлташ умӗнче Тав сана, тав сана, Станьял юлташ, тав сана, тав сана, тав сана, Станьял юлташ, тав сана. Эпӗ кӑна мар, кунта Хусанкай пур, кунта Купренков пур, тата ыттисем пур. Ун чухне вӗсем малта пулнӑ. Вӗсене, вӗсене те тав тумалла. Виталий Петрович, эпӗ сире питӗ хисеплетӗп. Сире питӗ савӑнасшӑнччӗ ҫуралнӑ кунпа январӗн пӗрремӗшӗнче, ну, Эрвин та телефонне тытмарӗ. Вот сана тата питӗ хӑвӑр тата тӑса пыракан ҫын пур. Вӑл Эрбина. Питӗ сан шухӑшсене вӑл халь те халӑха сарма тӑрӑшать. Вот эпир пирӗн президент пуҫарӑвӗпе вот ҫакӑн пек сехет турӑмӑр. Клеменцев Валерий Леонидович пуҫарӑвӗпе вот ҫак сехете парнелетпӗр. Интересный япала. Конгресс мана. Патак парать. Эпӗ патак парать хирӗҫ ҫав ачасене килнӗ пасар шӑмӑллӑ. Тата питӗ лайӑх парне параҫҫӗ. Ман вара мӗнле тавӑрса пӗтерес? Тӗлӗнмелле япала. Ку тӗнчере тем те пур. Тӗнчере тӗрлӗрен тӗнчелле. Виталий Петрович пултаруллӑ поэт, тарӑн лирик, Наци библиотекин ӗҫченӗсем Антонина Андреев тата Татьяна Семенова Виталий Петровичӑн сӑввисем тӑрӑх литмонтаж хатӗрленӗ. Итлесе пӑхар. Ой-ой. Ой-ой. Эпир Виталий Ивановичӑн, Виталий Петровичӑн сӑввисем питӗ юрататпӑр. Ҫапах кӗскен калас терӗмӗр. Камсем эпир? Мӗнле йӑхран эпир? Мӗнле анне пире савса ҫуратнӑ, мӗнле атте пире ура ҫине тӑратнӑ, мӗнле ӑспа та хапӑлпа эпир чӑваш ҫӗрне таса чунпа юратнӑ. Аннесем, сан ачаш аллупа тӑлӑхсем ҫитӗнсе ураланчӗҫ. Эсӗ панӑ сӑнпа аттисем упранаҫҫӗ юнра. Чи юратнӑ сӑнсем ерипен-ерипен шупкаланчӗҫ. Эпир пурпӗр санпа, ӗмӗрех эсӗ вӑл чунра. Ирхи йӑлтӑр шевле вылямасть нумай пушӑ. Хӗвел умӗн килет те каять хӗвелпе. Савӑнатӑп, сар хӗр, ҫӗр ҫинче эсӗ пуршӑн, эсӗ маншӑн сӳнсен те сӳнми ҫут шевле. Тав туса каланинчен. Зоя Петровна, пӑшӑрханас, пӑшӑрханас та марччӗ сан. Чӑтса ирттермелле. Пулать йӗркеллӗ, пур ӗҫсене те вӑхӑтра йӗркелӗн. Кӑҫал пахча кӑшт хӗсӗкрех пулсан, ӳлӗм килет килпетлӗх ҫаврӑнса. Ҫитес ҫулах юман пулать йӗкеллӗ, палан та ҫӗмӗрт шап-шурах ҫеҫкеллӗ. Каллех капӑрланса юсанӗҫ меллӗн. Пур-ҫук шӑна пӑшӑрханас-и сан? Мӑйӑр татах пулать, шӗшки пулсан. Улшанӑ хӗрӗме, сан ятна эпӗ патӑм, ятларӗҫ вӗт явӑл. Курас теттӗм умра ҫирӗп хӗр упраҫа, ывӑл чунлӑ тени тӗрӗкрен куҫарсан вӑл, чӑннипех ҫирӗп эс, нӑйкӑшмастӑн пачах. Эрпинес хӗлӗме. Парӑнас ҫук. Ҫӗнсе утма аҫу-аннӳ сана ӳстернӗ. Халӑх чысне ҫӳлте тытатӑн, сана ҫӗршывӑн хӗрӗ тенӗ. Ҫӗршывӑмҫӑм, Чӑваш ҫӗршывӗ, те эс манра, те эп санра. Кун-ҫулӑм иртӗ, вӑхӑт шӑвӗ, пире эс упрӑн ытамрах. Ҫеҫпӗлпе калаҫнинчен. Эп сан ҫумна, эп сан кунна ҫулна йӑлтах тӑнларӑм, йӑлтах сӑнарӑм сан сукмаксене. Эсӗ юратнӑ ҫӗрсене пуҫ тайрӑм, хӗрхентӗм сан пекех ухмахсене. Чӑваш чӗлхи тапать хӗвел патне, чӑн чӗрӗлсе вӑл малашра кӗрлетӗр. Чӑваш ачи ҫӗртмен чӑваш ятне эп сан умра тайма пуҫа пӗкетӗп. Пӗлӳлӗх йывӑр, ӗмӗр вӑрӑм мар. Кашни куна кӗпе картать пуль тетӗп. Мӗн тунине ҫулсем ҫине хутла, эп сан умра тайма пуҫа пӗкетӗп. Ӑҫта эсир, чӑваш ачи-пӑчи? Сассӑр пур-и таҫти ҫӗрсенче? Элле сире ютсен качи-мӑчи сивӗтре-и тӑван ӑшшинчен? Истори вӑл хуркайӑк карти мар. Малти малтах, кайри вара мала тухсан та ӑна кайран ҫеҫ палӑртас пулсан та историре пур вырӑн ун та, сан та малти пулма пӗрре те ҫӑмӑл мар. Ҫитмен-ха вӑхӑт ман. Халь маншӑн чан ҫапман. Тӑхта кӑштах чӗре. Ман вӑхӑт халь ҫитмен. Ҫапла Пӗтмен-ха уяв пуҫланнӑ. Кӗнеке парнелесшӗн сана. Епле илсе килтӗм, хамӑн. Рабочие хушса тӳрлетмелли чӗркеленни тем туни унта сыватӑшра ҫырнӑ сӑвӑсем, эсир аптранӑ чухне чӗркеленнисем унта эсир кӑларнӑ кӑларса панӑ сӑвӑ кӗнеки те. Тӗлӗнмелле паллах. Мана Патмар та кӗнеке кӑларса панӑ, пӗчӗк кӗнеке. Эсир те библиотека кӑларса панӑ. Эпӗ ыйтман тӳлемен. Ку тӗлӗнтермӗш маншӑн. Григорьев врач кӗнеке кӑларчӗ. Ҫавӑнпа ҫырнӑ хӑш-пӗр япаласене пӑхма сире парас-и. Кунта ман ҫинчен ҫырни те пур, вӑрӑм статья. А то шутлаҫҫӗ, эс писатель мар, никам та вуламасть, никам та курман тесе. Кунта лайӑхах ҫырнӑ, вӑрӑм ҫырнӑ, хыпар ҫырнӑ. Кӗнекене библиотекӑна паратӑп. Уйрӑмах паха, уйрӑмах паха. Кун пек ниҫта та ҫук. Малалла сӑмах калем ӑстисене Чӑваш Республикин профессионал писательсен союзӗн председательне, Чӑваш халӑх писательне Сергей Лукьянович Павлова тата хисеплӗ ҫыравҫӑсене Светлана Васильевна Асамата, чӑваш халӑх поэтне, Светлана Денисовна Гордеевана, Арсений Алексеевич Тарасов пурччӗ пирӗн патра. А ну, кӗрсессӗн Любовь Федорова, Зоя Сывлӑмпи, пурте кунта тухсамӑр. Кӗскен каласа. Палӑртнӑ мана. Эп ҫавна питӗ туслӑччӗ. Эпӗ писатель союзӗн членӗ мар, мана илмерӗҫ. Вара мӗнле хӑюлӑх ҫитертӗн мана саламлама? Писатель союзӗ пӗлтернӗ панӑ. Эп Станьяла яланах хисепленӗ, хакланӑ. Эп санӑн роман пирки ҫырнӑ, пичетлемен. А пичетленче тиркенӗ. Вара санӑн тапса утма Пӗтӗмпех сӑлтав пур. Ҫул мар. Тӗрӗсне калар, 22 ҫулта юрать хӑй пуҫлар пулсан, тахҫан пӗр кун пек ҫурта алтӑм, унта пӗр кӗнеке парнеччӗ ӗнтӗ. Кӗнекинче ҫырнӑ малашне те халӑх, чӑваш халӑхӗн ҫав пек пултаруллӑ пул тесе. Ҫакӑн пек эп ӑна ҫырни, ӑна килӗшмен. Вӑл рецензи ҫырса хунӑ, рецензи вырттарнӑ. Кайран вара 22 ҫулта ярса панӑ мана, эп вулатӑп. Автанпа, автанпа куккук пӗр-пӗрне мухтанӑ пек пулать тесе ҫавӑнпа яраймарӑм тесе каланӑ. Ну, статьяна килӗшрӗм. Парнеленӗ икӗ романа эпӗ питӗ кайранхисене вулайман. Питӗ килӗшрӗ. Унсӑр пуҫне вӑл вӑл тупнӑ. Унта хресчен сасси качана эпир кӑлараканнине, кӑлараканне, уна тишкернӗ, кӗскен тишкернӗ, пӗр сӗнӳ те панӑ сӗнӳкечӗксем пирки. Вӑл сӗнӗве ӗнтӗ пурнӑҫа кӗртнӗ кӑҫал май пулать пуль тетӗп ӗнтӗ. Юрӗ, эп мӗн аса илетӗп? Ҫак пӗрремӗш шутра паллӑ турӑмӑр Виталий Петрович 70 ҫул тултарнине. Вӑл чухне ҫапла каларӗ. Это мана мухтӑр, мухтӑр, эп пурпӗрех илтмест терӗ. Ага, терӗ. Астуса юлтӑм. Вот терӗ, ҫын хӑйӗнчен илтмелле тӑрӑхлама пултарать тесе. Самокритика тени те. Вара ҫав хыҫҫӑн хӑраса пурӑнать. Ытлашши калаҫасран. Мӗнле калас сӑмах каласан юрама пулать-ши тесе. Чӑнах та, вӑл паян та ҫав тери пире пурне те вырӑн лартса пырать. Ҫавӑнпа кӗскен кӑна кӑна. Хам ятпа ӗнтӗ ҫыравҫӑ ячӗпе пурте килмеҫҫӗ. Саламласшӑн, тав тӑвасшӑн. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ чӑнах та атте ячӗпе. Вӑл сире яланах ырӑпа астӑватчӗ. Ун, эсир ун пирки статьясем те ҫырнӑ комсомолӗнче. Вӗсем манах упранаҫҫӗ. Пур. Николай чӑнах та эсир ҫыравҫине чылай ҫыравҫӑна пурнӑҫ ҫулӗ ҫине литература ҫине тухма пулӑшнӑ. Хӑш-пӗрне тен сӑпкара та сиктернӗ, темиҫе мультика туса тытарах. Тен, кам хаклать, кам хакламасть, ун те пулаҫҫӗ. Ну, пурнӑҫ, вӑл пӗлетӗр. Ҫавӑнпа пӗтӗмӗшле эсир совесть членӗ пулмасан та совесть членӗ пулни вӑл член ҫеҫ, а писатель пулса пуҫа вӑл. Член теме вӑл взрослый те пулать те. Ҫавӑнпа уже пулма кирлӗ мар. Мӗн каласшӑн? Хам уже вот пӗлтӗр. Эп тӑчах тем ялсене куратӑп, пӗлтӗр вот эсир хатӗрлесе кӑларнӑ Якшанский, Рубис, вот Кузьмич асӑрхисене тем же учил те, вуласа тухрӑм ӗнтӗ, питӗ кирлӗ пулчӗ. Шутлап та, эсӗр туса хатӗрсе хӑварман пулсан, ун чухне эсӗр тӗл пулман пулсан вӗсемпе ҫав вӑхӑтра ҫырман, хаҫкан тупаттӑмӑрччӗ. Пулатчӗ, пулмастчӗ. Вот ҫав пирки чӑнах та питӗ вот маншӑн Ҫавна май вара эсӗ вырӑс чӗлхине, вырӑс сӑмахне, ну, чӑвашла тап-таса калаҫатӑр та, юратсах каймастӑр та, шутларӑм шутларӑм та, мӗнле хаклама хам, хам пек хаклап, маншӑн, маншӑн пӗр сӑмах пур. Маншӑн эсир глыба. Чӑнах та, пӗртте суймасӑр, ҫапла, ҫав пек туйӑнать, ҫав пек ӗненеп, шанап. Тӳрех ырлӑх-сывлӑх малашне те. Куҫ ҫутан кайтӑр, мӗншӗн патӑр, хам тӑрса кӗнеке ларать, тӳрексем каласа ҫутса пырать. Рецензи ҫыртарасшӑн, хак партарасшӑн вӗсен. Сирӗн кашни сӑмах пӗлтерӗшлӗ, ахальтен мар вӑл. Эсир вара ӗнтӗ виҫене те пӗлетӗр, шайне те пӗлетӗр, кӳрентерместӗр. Ну, сирӗншӗн пулкалаҫҫӗ, питӗ аван. Ӗнтӗ хам енчен тепӗр кӗнеке парнелесшӗн, куна ӗнтӗ темскер ҫырма кирлӗ мар, тути ыйтмастӑп. Шутласа пӑхма, ку ача ҫырма вӗренерӗ-ши, вӗренеймерӗ-ши те. Ҫав пуҫпа пӑхса хӑвӑр валли. Вӑл санӑн ҫӳҫ кӑкланӑ кӗнекине курас килет-ха. Юрать, тӑватпӑр. Тӑватпӑр. Хисеплӗ Виталий Петрович, сире чун-чӗререн саламлатӑп, ырӑ-сывлӑх сунатӑп, телей, вӑрӑм кун сунатӑп. Я большой поклон передаю от папы. Да, кровать ҫинче ҫывӑрнӑ. Ҫапла. Каласа панӑ мана. Денис Викторович Гордеев тоже большой поклон вам передает. Привет. Сам, конечно, не смог прийти, но я не знаю, я вас очень уважаю как своего отца. Примите, пожалуйста, подарок. Кунта кӗнекесем, манӑн кӗнеке ашшӗ. Салам валла, салам валла. Виталий Петрович, эпӗ паянхи кун пекех астӑватӑп сирӗнпе Ҫеҫпӗл музейӗнче тӗлпулу пулнӑччӗ. Эсир унта хӑвӑр хӑвӑр ҫинчен каласа панӑ. Чӑнах та ҫав тери йывӑрлӑхпа пулнӑ. Халь унта аса илчӗҫ ӗнтӗ кимӗ айӗнче ҫывӑрнисене, общежитине чӳречерен кӗнисене, ҫавӑн пек шухӑшласа ҫӳретӗп те. Чӑнах та ҫын мӗн чухлӗ нуша курать, ҫавӑн чухлӗ ҫынлӑх ҫынра. Эпир сире питӗ хисеплетпӗр. 100 ҫул ытла пурӑнӑр, сывлӑхлӑ пулӑр. Телейлӗ пулӑр. Сире Любовь, Виталий Петрович, Калам сӑмах ан кала, эп ӑна илтнӗ нумай. Мӗнле пурӑнма? Эсир илтменне калатӑр. Кӗнеки ман сӗтел ҫинче пулсан. Ну, эсӗ кимӗ ӑшӗнчен тухнӑ, эпӗ юшкӑн ӑшӗнчен тасалса тухрӑм. Юшкӑн ӑшӗнчен, юшкӑн, пӗчӗк ӑшӗнчен тейӗпӗр. Ман пурнӑҫра ҫав пекки те пулнӑ. Вара хисеплетӗп. 85 ҫула ҫитес кӑмӑл пур-ха манӑн. Ҫавна ҫитиччен ерипен-ерипен эп тишкерме юрататӑп. Ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫынсен пурнӑҫне, кун-ҫулне, ӗҫӗсене ҫитетӗп пуль-ха, черет ҫитет пуль-ха, эп ерипен-ерипен ҫавсене тума пуҫларӑм ӗнтӗ. Ну, ыттисенчен мӗнле уйрӑлса тӑратӑр эсир? Ҫынлӑхпа, чунлӑхпа, пӗрпеклӗх пур пирӗн кӑштах кӑна тӳррӗн калатпӑр тепӗр чухне вара тӑшмансем тупӑнаҫҫӗ. Пурнӑҫӗ хӑй те ҫӑмӑл мар тата тӑшманӗсем тупӑнаҫҫӗ. Ҫавсене ҫӗнтерсе тухрӑмӑр пулсассӑн тивӗҫлипе чӑн-чӑн ҫын ятне илтме пултаратӑн тесе шутлатӑп. Вот эсир шӑпах ҫавна илтрӗр те ӗнтӗ. Эпӗ эсир вӗреннӗ вӑхӑта астӑватӑп. Ун чухне сӑвӑ ҫыратӑрччӗ. Эс кӑна мар, каччӑсем те ҫыратчӗҫ. Уншӑн та юратчӗҫ. Геннадий Хлебников питӗ нумай вӗрентрӗ, ӑс пачӗ, тӳрлетрӗ, тӳрӗ ҫул ҫине кӑларчӗ. Вот эп ӑна тивӗҫлипе ӗнтӗ Паян кун та асӑнса пурӑнатӑп. Ну, сирӗн пирки мӗн пурте каларӗҫ ӗнтӗ. Шурсухал, ӑсчах. Ӑсчахне чӑх-чах та теҫ-ха ӗнтӗ, ун пек ушӑн кӳренмелли ҫук. Эпир пурте ӑсчах, чӑх-чах пулатпӑр. Ну, Ҫав шурсухал ятне илтме пурте тивӗҫ мар. Кунта этеплӗх тени, нравственность. Этеплӗх тени. Пӗлместӗн-и? Качакан та сухал пур. Качакан сухалӗ пур-ха та, сухалӗ пур та, мӗн усси ҫук теҫҫӗ. Пирӗн хӳре, хӳре ҫук вӗт-ха. Ну, юрать, нумай калаҫ. Ман парне ҫук, ним те ҫук. Дружу пултӑр. Туссем, юлташсем, Виталий Петрович, ҫав тери хавас сире. 85 ҫул пулсан атма саламлама. Светлана, ӑна мар, Тракторпа кӗртсен яла концертпа кайни ҫинчен каласа пар. Айдаха пин яла тет, каятпӑр тет, сӑвӑсем вулатпӑр, юрсем юрлатпӑр тет. Эп хаваспах терӗм. Вара карӑмӑр. Он та ун чухне ай тум ниҫта кайса кӗмелле мар кӗрт. Вара пире ялтан ятарласа трактор тем ҫӳллӗш трактор ярса пачӗҫ. Вара ҫав ларса ҫитрӗмӗр те, вара эпир унта мӗн тумаллине турӑмӑр. Ҫапла вӗт-ха. Вот вара ҫавна юрланӑ юрӑсенчен пӗрне пит юрлас килет, юрласа. Роза Степановапа эпир ван эфирта пултӑмӑр тӳре эфирта. Ман паян, ман паян ӗнтӗ Чӑваш наци районӗнче ӗҫлеме пуҫланӑпа ҫичӗ ҫул ҫитрӗ. Вот эпир унта тӑваттӑн тухнӑ пулнӑ. Юрий Сементер, Юрий Кадаков, Николай Ериванов тата Роза Степанова. Ну вара вӗсем виҫҫӗшӗ те май килмерӗ тӗрлӗ сӑлтавсем пула. Эпир вара Розӑпа иксӗмӗр ирттертӗмӗр пальте сас кӑларма. Вот. Вара ӗнтӗ айда пирӗн юратнӑ юрӑ пур-унпа, ҫавна шарлаттар-ха. Шурӑ шур урлӑ кӑвакалсем, Шурӑ шур урлӑ пуласассӑн та тытассӑм килет. Шурӑ шур урлӑ пуласассӑн та тытассӑм килет. Ой-ой, урлӑ айтӑвансем, Уй-уй, урла пулсассӑн та курасӑм килет. Уй-уй, урла пулсассӑн та курасӑм килет. Текетеҫҫӗ, текетмеҫҫӗ, Кетсен кӗтмесен те килесӗм килет. Кетсен кӗтмесен те килесӗм килет. Ухан тамар айтавансем, Пӗрчӗресри, пӗрчӗресри ай-хай-ма пек. Пӗрчӗресри, пӗрчӗресри, ай-хай мар пек. Уйратпӑр, ай тӑвансем, вӗҫен кайӑк, вӗҫен кайӑк чӗпписем пек. Вӗҫен кайӑк, вӗҫен кайӑк чӗпписем пек. Роза вӑл пирӗн районтан. Вӑл ентешсӗр юрланӑ пуль-ха. Апла Ҫапла, ҫапла. Эп питӗ савӑнатӑп эсир ман ентеш пулнишӗн. Ҫав тери хисеплетӗп, юрататӑп сире. Ыталама ирӗк парӑр. Савса сунмасан юрӑсем юрлатӑп. Светлана, сана пата памалла. Давай. Итле-ха. Эсӗ пире илсе кайрӑн Апаксар сӑрчӗ ҫине, Атӑл ҫинче. Ӳкертӗн, кайран лартмарӑн телевидение. Пулмарӗ, ҫав пек пулса тухрӗ. Шел пулин те. Эсӗ куркӑланнипе эпӗ куркӑланнипе. Пирӗнте мар ӗнтӗ сӑлтавӗ, пирӗнте мар. Унта ҫав пек ӑптӑр-каптӑр самант пулса иртнӗ вӗт-ха. Вот, Чӑваш халӑхӗн ӑс-хакӑлӗ пирки сак пирӗн пуҫлӑхсем кутӑнла шухӑшлаҫҫӗ. Питӗ лайӑх. Истори вырӑнсене пуҫтарни вӑл патшалӑха хирӗҫ пыни мар. Ҫавна ӑнланма пултараймасть эпӗ, никак ӑнланаймастӑп унта. Ну, мы тӑвас теке питӗ шел. Тӑрӑшрӑм. Укҫа-тенкӗ тӑккаларӑн, ҫул укҫи тӳлерӗн, ун чух пенсин ҫук. Атӑлтӑрлӑ пирӗн локтӑма каҫмалла. Укҫа парса пенсин илчӗ, утрав ҫине каймашкӑн. Чӑнах та. Чиновник ун пек тӑвайран. Питӗ Шел пулин те. Ну, Виталий Петрович, мӗн пулнӑ ҫав пулнӑ ӗнтӗ. Эп сире чӗререн тав тӑватӑп. Ман ҫак шахвӑртса ятлӑ кӗнеке ун сӑмахне ҫырса панӑшӑн. Эс унта каланисем маншӑн вӗсем питӗ хаклӑ пулчӗҫ. Пӗрчӗ ҫумне пӗрчӗ, пучах ҫумне пучах хутшӑнсах тӑрса сарӑ кӑшӑллӑ кӗлте ҫӗмел пуҫтарӑнатех. Тесе калани вӑл маншӑн питӗ хаклӑ пулчӗ. Ҫак кӗнеке вӗҫӗнче унта вот эп тӗрленӗ ӗнтӗ виҫӗ пӑхаттир тӑрать. Унта ҫын пек ҫырнӑ эпӗ. Чӑннипех те ҫаплах вӑл. Кӗпе ҫӗленӗ пек вӑл сӑвӑ ҫырасси, тӗрӗ тӗрленӗ пек вӑл кӗвӗ хывасси, сывлӑш сывланӑ пек вӑл юрӑ юрласси, ӗҫ вӗҫлесе ӗҫ пуҫласси вӑл пурнасси. Ӗҫсем пуҫланчӑр те вӗҫленчӗр и татах та малалла та вӗсем аталанса пыччӑр. Чун ӗҫлетӗр, чӗре ӗҫлетӗр, пуҫ ӗҫлетӗр, пурте ӗҫлетӗр. Ӳт-пӳ те сипленсе тӑтӑр ҫак Виталий Петровичӑн Саньянӑн кӑмӑлӗ ялан йӑл-ял. Вӑл ҫырни каланисем чӑваш халӑхне халал. Ун малалли пурнӑҫӗ те пулса пытӑрччӗ кал-кал. Ҫапла Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Хорошо. Ну, кстати, талант помогает. Чӑваш вампирӗ Эсӗ тӑванӑнта кӑшкӑна путса вилмерӗн. Эпир санпа пайтах калаҫнӑ. Кӗнекерен ҫыртӑм ҫинчен. Ҫавӑнпа ытлашши ан калаҫнӑ. Пурне те уяв ячӗпе, Виталий Петрович, чӑнласах та уяв ячӗпе, вӑл чӑн-чӑн уяв, халӑх туса панӑ уяв. Нимле творец, нимле ытти мӗн мар, килти пек ӑшӑ кӑмӑллӑ уяв. Может, чи тивӗҫлӗ нимле медаль, орден, Дмитрий Николаевич Жука, чи малтан эп Зоя Петровна тав тӑвасшӑн. Зоя Петровна, эсир тӗлӗнсе каймалла ҫын. Эп сире калаҫа тӑванран тӑван пек куратӑп. Сире яланах хутшӑнса пурӑнатӑп тес пулать. Ҫав уяв Зоя Петровна ҫавнашкал пулмасан пулаймастчӗ те пулӗ. Тав врачсене, тухтӑрсене. Ну, Виталий Петрович, тӗрӗспе вара эп сирӗн умра калаҫма кӑштах асӑрханатӑп, тесе мана пӗр май вӑрҫатӑр, пӗр май хурлатӑр. Кӗнеке ҫырса панӑ чухне те ҫырать. Арҫук сан ни тарнӑ пек, тайрнӑ пек харсӑрлӑх ҫук. Мана вӑл чӑнласах та вӑрҫать. Пуҫлӑхсене хирӗҫ калаҫмастӑн. Ҫавӑнпа Ну, тӗрӗссипе каласан, эп Виталий Петрович мӗн каласшӑн. Эп ӑна мухтаса каламастӑп, вӑл ман вӗренекен пулман, эп ун студенчӗ мар. Эпир вӗренме кӗнӗ чухне вӑл килчӗ, ну, килнӗ курссемпе ӗҫленӗ пуль. Но мана хӑйпе пӗрле Слак пуҫне сӗтӗрсе кайнӑ. Тӗлӗнсе каймалла. Эп ҫамрӑк, Станьяла тӗрӗссе каласан эпир чуна хурлантарать. Вӑл мӗн каланине итлеменни тата илтменни. Эп тӗрӗссипе каласан Станьял ҫинчен шухӑшланӑ май е сӑмахран Станьял шӑпи, Станьял пултарулӑхӗ ӗнтӗ. Вӑл чӑвашшӑн мӗн пӗлтерӗшлӗ пулнине шутласа хамӑра чӑвашсене паянхи Мӗнле эпир, мӗнле шайра, мӗнле пирӗн цивилизаци, чӑваш цивилизаци текен халӑхӗ мӗн шайра? Пуҫлӑхӗсем, ертӳлӗхӗсем, мӗнлескерсем, ҫавсене куратӑп, ҫавсене ӑнланатӑп, каласа сӑмахран. Мана тӗлӗнтерет. Станьял пӗр-пӗр пединститут хыҫҫӑн шкула кайса ӗҫленӗ пулсан, вӑл ахӑртнех паян чи сумлӑ, чи сӑваплӑ, чи ятлӑ, чи хисеплӗ мӗнле калас медаль темскер знаксем ҫакса тутарнӑ ҫын пулать ку. Стоял паянхи кун та ҫав, ҫав ӗҫех тӑвать. Чӑваша чӑвашла хӑварасшӑн. Чӑваша аталантарасшӑн, чӑвашӑн ҫӗнӗ Ҫеҫпӗл ӗмӗтленнӗ шутланӑ пек ҫӗнӗ планне ӑрӑвне ҫитӗнтересшӗн. Ҫав япалашӑнах ӑна тӳккеҫҫӗ, ӑна йышӑнмаҫҫӗ, ӑна пӑраҫҫӗ, ченкаран пӑрса. Йӑхлама пултараймастӑп. Чӑвашра икӗ ҫын пӗтӗм чӑваш тӗнчине ҫыхӑнтарса тӑраҫҫӗ. Утмӑлмӗш, ҫитмӗлмӗш ҫулсенче утмӑлтмӗшсене пӗлмест, но 70 сакӑрвунмӗш ҫулсене лайӑх пек. Юхма, Юхмапа Станьял. Вот халӗ калама манса карӑм. Мана Станьяла Пушкӑрт чӑвашӗсем ҫав тери пысӑк тав калама хушнӑ. Пысӑк салам. Вӗсем Станьяла пӗлеҫҫӗ, хаклаҫҫӗ. Ӑна каламастӑп, турӑ вырӑнне хураҫҫӗ. Но Яковлев вырӑнне, Яковлев ӗҫне тӑсакан вырӑнне хурса хаклаҫҫӗ. Вӗсем сире ҫав тери чунтан тав тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа Николай Васильевич Федорович наци радио ҫулталӑк не паллӑ тумсем каланӑччӗ. Президентсем килеҫҫӗ те каяҫҫӗ вӗсем. Тӑватӑ ҫул лараҫҫӗ, саккӑр е пилӗк ҫулта, вунӑ ҫулта сӑмахран. Но халӑхӗ эп вӗсене хурламастӑп. Вӗсем ФАПсем уҫаҫҫӗ, асфальт ҫулсем сараҫҫӗ, тата ытти, тата ытти. Вӗсем те халӑх валли ҫав тери тӑваҫҫӗ. Анчах та халӑхӑн чӗлхи кирлӗ мара тухса пынӑ вӑхӑтра калас сӑмах. Но илес пулас станьялсене. Ыттисене, ытти ӑсчахсене. А мӗн тума мӗн эпир Чӑваш Республики пӗр-пӗр пирамида туса хурас пулнӑ евӗр республики ҫаралнӑ ҫӗр ҫӗр ҫын ҫӗр заводлӑ ҫын тулать калас сӑмахра. Ҫавӑнпа халӑх вӑл мӗнле калас пулать? Ахаль ҫын кӑна мар ӗҫле, ун чунӗ пур. Унӑн чун ыйтни пур калӑпӑр. Ҫавӑнпа питӗ вот, кӑштах кӑна ертӳҫӗне хамӑр пурнӑҫ ҫине калӑпӑр, халӑх ҫине калӑпӑр, ҫамрӑксене мӗнле ҫӗнтерес пирки кӑшт кӑна урӑхларах пӑхса илесчӗ. Е кашни каҫ тутарсем ТНВ каналне пӑхать, Татарстан новый Унта перестройка пулман. Вӗсемшӗн Мускав ҫук-и? Мефодий Денисовсем пур-и? Тамара Чумаковсем, ыттисем каланӑ сӑмахран. Халь пирӗн сцена ҫинче миксем ҫук. Ҫавӑнтах Станьялсене, Станьял пек чӑвашшӑн чӑнласа мӗнле калас пуль чунне парса ӗмӗр тӑршшӗпе ӗҫленӗ. Эпир кайран кӗрсе кайнӑ перестройка вӑхӑтӗнче мӗнле калас пулать, хамӑра валли чап тума калӑпӑр герой пулнӑ. Ну, ҫав ҫынсене сумлас пулать, хаклас пулать, вӗсене итлес пулать. Вот ҫав пирки ман чунра та ҫав пирки калап. Стоял, у нас пулать, у нас пулать, вӑрҫас пулать, карчӑксене ӗҫлеччӗр, тӑрӑшчӑр, шухӑшлаччӑр, хӑйсен кӗсйи пирки чап медаль пирки мар, а мӗнле тӑвассипе тав сире. Женщи, татах пурӑнтарасшӑн. Татах пурӑнсан эп сана питӗ нумай чӑрмантараттӑм. Ну, пурӑниччен пин ҫитӗнтерсе хӑварӑр. Вот эп пуласшӑн, ну, ватӑ мӗнле кас ҫамрӑкрах чухне кӑштах кӑштах улӑхтарах ҫиле мала. Тавах. Тавах. Повеҫне ҫырса пӗтер. Вӑл халь повесть ҫырать. Мана сюжетне каласа пачӗ. Интересно, хӑйӗн ачалӑхӗпе чӑваш ялӗн пурнӑҫӗ. Анчах та ял тӑван Атӑлта ӗҫленӗ чухне унӑн ҫырма вӑхӑчӗ ҫук. Халӗ ҫырма тытӑннӑ. Эп ӑна хистетӗп. Ҫырмастӑн пулсан, эс мана часах вилсе выртӑр-ха тетӗн, ҫыратӑн пулсан, эп ҫырса пӗтериччен пурӑнтӑр-ха тетӗн. Вот ҫак пек. Виталий Петровича саламлама ентешӗсем килсе ҫитрӗҫ. Халӗ вӗсене сӑмах паратпӑр. Тархасшӑн. Что сумында вара эсӗ? Ай-яй-яй! Хисеплӗ Виталий Петрович, эпир тӑван шкултан, Ҫӳлтикасси шкулӗнчен сире саламла килтӗмӗр. Ӳркенмен, ай, маттурсем. Эпир сире ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр тата ырӑ сывлӑх сунатпӑр. Сире хӑвӑра мӗн пек юратнине, мӗн пек ырӑ суннине эсир пӗлеҫҫӗ. Сирӗн ҫитӗнмелле ҫын пулмалла. Камсем эпир, мӗнле йӑхран эпир, мӗнле анне пире савса ҫуратнӑ, мӗнле атте ура ҫине тӑратнӑ, мӗнле ӑспа та хавалпа эпир чӑваш ҫӗрне таса чунпа юратнӑ. Таҫта-таҫта тӗп кӗнекемӗр пур, несӗл ятне унта лартса хӑварнӑ, йӗркисене чултан касса кӑларнӑ. Пулнах иккен тӑн паракан маттур. Камсем эпир, мӗнле йӑхран эпир, ӑҫти тусан пирӗн ӳте хуратнӑ, ӑҫти шыв-шур пирӗн Пите шуратнӑ. Шуратнӑ, мӗнле ҫилпе те хӗвелпе эпир, кӑлкан чӗлхи пек кӑмӑл кӑмӑла вылятнӑ. Ҫитет. Маттур, маттур. Ҫухалнӑ кӗнекемӗр халь те ҫук. Таҫта ҫитсе ҫӳрет хуҫасӑр-килсӗр е пантӑхса выртать вӑл килсӗр-пилсӗр. Ҫавна тупса пулмалла ку чух. Ҫитет, ҫитет, лайӑх, лайӑх. Ҫав кӗнекене ҫыракан халӑх пуҫтарнӑ паян. Вӗсем пурте шыраҫҫӗ, шыраҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне пысӑк шултра ученӑйсене тӗксе илеҫҫӗ. Спасибо, тавах. Ҫемре пер ҫӗпсеме эпир. Тымарсемпе тӗнче. Тӗнче тӗнче татӑр. Вӗсем паян Ҫӗр чӗмӗрӗ эпир, чӗм теме эпир. Тымарсемпе тӗнче кӑкне татӑр. Пӑлханаҫҫӗ. Вӑхӑтра вӗсем ачасене ачасене Хатӗрлесе килнӗ. Ой-ой-ой. Ӗнер анчах калаҫнӑ. Ӗнер анчах. Ӗнер эпир пултӑм. Ун чухне пиччӳпе калаҫрӑмӑр. Вот эсир вара ҫӗнертенпе хатӗрле ячӗсене. Мӗнле капӑр кӳпе тӑхӑнтартнӑ. Сӑввине вӗрентнӗ. Пӗр кун пулнӑ пулсан вӗсем йӑлтах пухмасӑр пӗлетчӗҫ. Виталий Петрович, вот пехилет халь. Виталий Петрович, микрофонпа калап-ха, хытӑрах илтӗнтеретне те. 20 ҫул каялла сирӗн юбилей тӗлне эпир хамӑр пускилсемпе пуҫтарӑнса Владислав Дмитриевич Эльмен ертсе пынипе питӗ вӑйлӑ Михаил Федоров майлӑ сӑвӑ ҫырнӑччӗ, ҫапла вӗт-ха. Пилӗк ҫул каялла та ӑна тепре саламласа вуласа пачӗҫ сире, но пӑхмасӑрах каларӗҫ-ха. Халь ҫав сӑвӑ йӗркисене кӑштах аса илтерес килет. Ну, 65 ҫулхи ҫамрӑклӑха аса илтерсе. Ҫапла, Виталий Петрович? Ну-ка, пӑхатпӑр. Мӗншӗн тесен ун чухне урамӗпе пурнӑҫ ҫыртӑмӑр, унта ҫыракансем нумай. Раштав иртсен пиччемӗр, эсир пурте пӗлеймӗр. Хӗвне ҫӑкӑр чикрӗ те, кӗнекене илчӗ те, хӑй мӑшӑрне ҫавӑтса, чӗркуҫ таран юрашса Килсе ҫитрӗ вӑл яла, тӑван яла Станьяла. Эй, пиччесем, инкесем, шӑллӑмсемпе йӑмӑксем, пырса курӑр хӑнана, сӑра каҫне, хулана. Ку 20 ҫул каялла, паян пачах урӑхла. Халь диван ҫинче выртсах, ноутбукне кӑларса е тата телефонпа, телеграмра е ватсапра пускӑчӗсене пусса йыхравне ярать яла. Чупкаласа пуҫтарӑнса, пысӑккине пӑрахсах ларатӑп, чупкаласа пуҫтарӑнса Шупашкара ҫитрӗмӗр, ҫак йышпала пухӑнса салам илсе килтӗмӗр. Хамӑр чаплӑ ентеше, хамӑр савнӑ пускиле саламлама чӗререн ирӗк парӑр-ха пире. Чаплӑ пичче Витали, ӗҫчен инке Зоя та, Ульчанапа Ирпике, пӗчӗк Неля, эсӗ те тата маттур Якова хамӑр пӗчӗк йышпала саламлатпӑр уявпа. Турри сире сыхлатӑр, эсир пире вӑй патӑр. Чун савнӑ ҫыннӑмӑрсем, пулччӑр вӑрӑм кунӑрсем, пулӑр сывӑ та таса, ҫӑлкуҫ пулӑр сывӑ та парка, ҫӑлкуҫ шывӗ пек таса. Эсир пуршӑн савӑнатпӑр, эсир пулнӑ. пур пулаттӑр. Ҫапла каланӑ. Михайловна Майорова Анаткинер шкулӗн директорӗ. Венера, Венера Майорова вӑл чӑваш чӗлхи литературине вӗрентекен учительница. Эпӗ яш чухне малтан кулатчӗҫ малтан. Ватлӑн пурпӗрех тӑрӑхласа кулма пӑрахмарӗҫ. Айсӑр хӑвӑр вӗрентетӗр. Вот Виталий Петрович Станьялӑн вунҫиччӗре ҫырнӑ «Ман киле» сӑвви ҫакнашкал йӗркесемпе вӗҫленет. Йышӑнсам ял-йышӑм, тӑван халӑх, ӗҫлеме эп килтӗм, канма мар, тет. 85 ҫула ҫитрӗ пулсассӑн та вӑл яла Кураксем хыҫҫӑн шӑпчӑксемпе вӗҫсе килет те кайран кӗркунне шӑнкӑрчсемпе каялла Шупашкара вӗҫсе каять. Ҫак вӑхӑтра ялта куратпӑр, а хирӗҫле пурӑнатпӑр та вара халь те 85 ҫула ҫитсе ҫум курӑкне ҫумланине курман, анчах урамра, ялта пӗтӗм йӗркене халь те тытса тӑрать, ваттисемпе ваттинле калаҫать, кӗтӳ хӑвалама тухнӑ чухне ял халӑхне курать, пӗрле тухать, выльӑх качакисем пулмасассӑн та кӗтӳ хӑваласа кӗртнӗ ҫӗре каллех тухать, вара сӗм тӗттӗмччен эпир ҫывӑрма выртатпӑр, пирӗн пӗчӗк ачасем унта пӗчӗк, пӗчӗк мар-ха ӗнтӗ, футбол выляҫҫӗ, вӗсене йӗркелет, командӑсене пайлать, Тури енчисемпе анат енчисене, хӗрачасене хирӗҫ арҫын ачасене мӗн кӑна, мӗнле кӑна ӑмӑрту ирттермест. Кайран кӗнекесемпе тав тӑвать ман хамӑн хӗрача футболла выляса. Эп паян ҫӗнтертӗм, эп паян лучший нападающий тата темӗскер, халь лучший вратарь тесе ҫавнашкал кӗнекесемпе килет. Халь те ачасене те мӑннисене кӑна мар, вӑт ҫамрӑксемпе питӗ ӗҫлеме пӗлет. Ҫавӑншӑн Виталий Петрович сире питӗ пысӑк тав. Михайловна, савӑнӑҫ нумай. Пысӑк ҫын сӑнаса тӑмалла, а эсӗ мана сыхланни. Хирӗҫле пулать Тата ма ҫакна калас килет, Виталий Петрович, кӑҫал пирӗн кӗркунне шкул 175 ҫул ҫитет, ну, пуҫланӑранпа. Питӗ пысӑк уяв пулать, ну, хатӗрленме эпир халех пуҫлатпӑр. Виталий Петрович, сире Ҫуралнӑ кунта пирӗн ялта мӗнле саламлатпӑр эпир? Тепӗр ҫулччен таса сывӑ пурӑнӑр тесе. Ҫур ҫулччен теместпӗр, тепӗр ҫулччен, тепӗр ҫуралнӑ кунччен. Виталий Петрович, питӗ пысӑк наказ паратӑп-ха, вырӑслах пулчӗ-ха. Шкул юбилейӗ тӗлне ҫитиччен таса сывӑ, таса пуҫпа, ӑс-тӑнпа пурӑнса ҫитсе шкул юбилейне чаплӑ ҫавнашкал килме Май пуласса тесе шанатӑп. Мана мар, ман мӑшӑра калать. Ҫапла. Чӑнах, Виталий Петрович, вӑл енчен эсир питӗ телейлӗ арҫын. Ҫапла вӗт. Пурне те тури унашкал вӑйлӑ мӑшӑр памасть. Пахчинче. Кӳршӗре пурте мана телейлӗ тесе шутлаҫҫӗ. 85 ҫула ҫитме арҫынна вӑй-хал, ӑс-тӑн пулмашкӑн унта юнашар арӑм лайӑх пулмасассӑн пулмасть-ха. Виталий Петрович, Зоя Петровна, сире килӗштерсе пӗрле тахҫанчченех пурӑнмалла, вот кӑҫалхи юбилейччен таса сывӑ пурӑнмалла. Эп ҫавна сунатӑп. Шкула ачасене, вӗрентекенсене манран салам кала. Эпӗ хамӑр шкула юрататӑп. Унта эпӗ эсӗ шкул ачи чухне вӗрентсе пынӑ. А эсӗ пире те вӗрентнӗ вӗт-ха, эсӗ вӗрентнипе ҫакӑнта ҫитӗмӗр те. Ну, маттур вӗренетчӗ. Тепӗр чухне эп хуларан ҫитейместӗп, кая юлатӑп. Ӑна каларӑм, эп пулмасан урок уҫсан. Пӗррехинче пахча умӗн чупса килетӗп, хыҫалтан ман вӑхӑт ҫук. Учительскине кӗрет те урок сасси илтӗнет. А ку урок яра парать, манран лайӑхрах ӑнлантарать. Ачисем пӑстараҫҫӗ. Вара тӗлӗнсе карӑм. Ман вӗрентмелле те мар иккен, ман вырӑнна ак Ҫиччӗмӗш класа вӗреннӗ чухне пулнӑ, пулнӑ. Пулнӑ ҫавӑн. Виталий Петрович, Эпир шӑпах 1987 ҫулта саккӑрмӗш класра вӗренеттӗмӗрччӗ. Эсир кӗнеке кӑларнӑччӗ. Пирӗн класа килтӗр эксперимент пек, мӗнле вӗренеҫҫӗ-ке тесе. Вот ҫавӑнтанпа сире вот астӑватӑп, питӗ интереслӗ чусем уроксем. Краеведени, истори ҫинчен интереслентерсе ятӑр. Ҫавӑнпа тен, вот чӑваш чӗлхи учителӗ пулас кӑмӑл ҫӗкленчӗ пирӗн. Унтан аслӑрах классенче олимпиадӑсене университета чӗнеттӗрччӗ. Кайран университета кӗрсен, пӗрремӗш ҫул вӗренсен фольклор экспедицине илсе кайрӑм. Таҫти-таҫти Чӑваш Пушкӑрт Республикине, Самарӑн та. Епле тӑрӑшнӑ эсир пирӗншӗн. Ахаль те пулса курнӑ пуль. Студентсем пӗлччӗр, курччӑр нумайрах тесе тӑрӑшнӑ. Пушӑнта кайнине сыватнӑ. Астӑватӑп. Эпир эсир пире хӗрринче тӑвайккипе ҫӑлкуҫа алӑпа тасатнине астӑватӑп. Пире хӗрри ялӗнче тӑвайккипе Иванов хӑйӗн пӗртен-пӗр хутӗнче пулнӑ. Унта ӑна уяв туса панӑ, унта виҫӗ ҫӑлкуҫ, ку хӗрачасем тапаҫланса ҫав ҫӑлкуҫа тасатрӗҫ. Урӑх халӑх ачисене ун пек ӗҫлеттерейместӗн. Мордва ачисене Еврей ачисене эп пӑртак вӗрентсе курнӑ, вӗсене ун пек ӗҫ хушаймастӑн. Сире хушмасӑр хӑвӑрах турӑ, тӗлӗнсе каймалла. Эп ӑна ӳпӗрте те пурӑнмастӑп. Эсир мана нумай пулӑшнӑ ҫак ӗнтӗ вӗренме, шкулта та чӑвашлӑха юратма вӗрентнӗ. Ҫавшӑн пысӑк сӑмах Венера Михайловна, ҫынна пулӑшаймастӑн, ҫын хӑй тавашланмасть пулсассӑн. Ҫын хӑй тавашланать, мӗн те пулин тӑвать, уншӑн хӑй маттур. А вӑл эпир ыттисем преподавательсем, учительсем, вӗсем мӗн Чӑнах та каҫару ҫак таранччен тав сӑмахӗ каласа Ҫырӑнчӗ. Ҫавӑнпа каҫару ыйтатӑп. Тата эпир питӗ савӑнатпӑр, мӑнаҫланатпӑр. Пӗр ентеш пулнӑшӑн, пӗр ялсем пулнӑшӑн. Ҫавӑнпа тата сире сывлӑх сунатпӑр. Вӑрӑм ӗмӗрлӗ тата нумай-нумай ҫул пурӑнма сывлӑхлӑ. Ӑс-тӑнпа, Вӑй-халпа. Ваньӑна саламлала. Вӑл ӗнер лекци вуларӗ. Зоя Петровна ячӗпе чылай ӑшӑ сӑмах янӑрарӗ паян. Ӗҫченӗн Зойӑна сӑмах паратӑп. Ун ҫине вӗҫлетпӗр. Зоя Петровна сире сӑмах. Вӗҫлесе пырать. Асунта килӗр. Сирӗн мӑнук тӑрать те Кукаҫи, кукаҫи, эп ташлатӑп сан валли. Кукаҫи, кукаҫи, эп юрлатӑп сан валли. Виталий, Виталий, эп калатӑп сан валли. Ялан эпир калатпӑр, ҫыннӑн чӑн пуянлӑхӗ пурнӑҫ тесе. Ну, пурнӑҫа пурӑнса ирттерме, ӑна тивӗҫлӗ, чыслӑ, хисеплӗ ирттерме ман шутпа питӗ йывӑр. Виталий Петрович, санӑн темле йывӑр кунсем те пулнӑ, темле пӑтӑрмахсем те пулнӑ. Ман шутпа, эсӗ 85 ҫула тивӗҫлӗ, чыслӑ кӗтсе илтӗн пуль тесе. Нумай курма тивнӗ санӑн. Мӗншӗн ҫав пек курма тивнине эп халь шутлатӑп. Санӑн ӑс-хакӑлу, сан тавра курӑмлӑху. Вот Александр Иванович тӗрӗс каларӗ, энциклопедист тесе. Ҫӑтах та эсӗ ҫав пек. Эсӗ питӗ лайӑх ӑнланатӑн пурнӑҫа, мӗнле туманнине. Но сана влаҫри чиновниксем Хӑш-пӗр руководительсем ӑнланма пӗлменни Тухса тӳррисем пана пысӑк пуҫлӑхсем ун пек туман. Мана Федоров президент питӗ лайӑх хак панӑ. Игнатьев кӗпе тӑхӑнтартнӑ. Николай медаль панӑ. Вара пуҫлӑхсем Вӗсем ӑнланса сана пулӑшса пынӑ пулсассӑн наукӑшӑн, культурӑшӑн, чӑваш халӑхӗшӗн. тата ытларах ӗҫ тунӑ пулӗччӗ. Ну, мӗн тӑвӑн, хӑш яланах ун пек пулмасть. Эпир санпа пӗрле ҫулпа утма пуҫлани часах 50 ҫул ҫитет. Вӑл вӑхӑтра эп шутлатӑп, эсӗ манран нумай вӗреннӗ пуль тесе. Эпӗ те санран питӗ нумай вӗреннӗ. Пӗр-пӗрне эпир яланах пулӑшса пурӑннӑ. Яланах калаҫҫӗ те, чашӑк-тирӗк шакӑлтатмасӑр пулмасть тесе. Пирӗн те ун пеккисем пулнӑ пуль. Вӑл ытларах пирӗн 90-мӗш ҫулсенче самана ҫав пек пулса тухнӑ вӑхӑтра. Е пӗр майлӑ вӑл пӑтранчӑк самана ӑнланаттӑмччӗ. Вӑл тата урӑхла ӑнланатчӗ. Вӑт вӑл вӑхӑтра пирӗн хӗрӳ калаҫусем те пулса иртнӗ. Пӗр-пӗрне ну, кайран ӑнланса тирпейлех пурӑннӑ. Пурнӑҫ каларӑм, питӗ йывӑр пулнӑ санӑн. Ҫамрӑк чухне те, кайран та. Ну, эп сана каласшӑн, каласшӑн. Сан лайӑх тапхӑрсем те пулнӑ. Петр Александрович Сидоров университетра ӗҫленӗ чухне вӑл питӗ нумай ӗҫсем тунӑ. Гуманитарный институтра ӗҫленӗ чухне Роман Станиславович Малютин, Трофимов ӗҫленӗ вӑхӑтра вӑл мӗнле ӗҫлетчӗ, питӗ нумай усӑллӑ ӗҫсем тӑватчӗ. Ирхине ирех вӑл ҫӗнӗ шухӑшсемпе хӑвӑртрах тухса каятчӗ. Каҫхине килсен кӑмӑлне ҫухатса мар, савӑнӑҫлӑ килсе килетчӗ. Ларатчӗ ҫавӑнтах, часрах унӑн ӗҫсем тумаллаччӗ. Ну, мӗн тӑвать? Пӗр япала каласа парас. Вот итле. Час-часах вӑхӑтра ӗҫре таврӑнайман. Блокда ӗҫрен вӑхӑтра таврӑнайман. Пӗр ирхине унпа эпир калаҫса татӑлтӑмӑр. Эс паян Эльвинӑна садикран илетӗн тесе. Ну, ӗҫе тухса кайрӑмӑр. Эп чӑнах та ӗҫрен часах килеймерӗм. Кайран килтӗм те аслӑ хӗр ачи ҫурт умӗнче хӑйӗн ҫулташӗсемпе вылять. Эп унран ыйтап, ӑҫта Эльвина? Пӗлместӗп тет. Аҫу ӑҫта? Пӗлместӗп. Ну, ӑнлантӑм, вӑл манса кайнӑ Эльвина ҫинчен. Халь садика чупатпӑр. Аслӑ хӗрпе. Халь ҫитрӗмӗр те садикра охранникран ыйтатпӑр. Кам никам та ҫуккӑ тет, пурте киле кайса кӗтнӗ. Халь эпир иксӗмӗр те чӗнме пуҫларӑмӑр. Мана хӗрача калать, милиционерсене солдаты тетчӗ. Анне ан йӗр тет. Хамӑр тупаймасан салтаксем тупса параҫҫӗ. Халь охранникри ыйтатӑп. Пирӗн агрегат завочӗн садикӗччӗ. Хӑҫта ҫамрӑк воспитательницӑсемччӗ. Пӗрремӗш ҫул ӗҫлекенскерсем. Ӑҫта вырнаҫҫӗ-ши вӗсем те? Вӑл калать, Змейкӑра Афанасьевӑра тет. Халь Афанасьевӑна чупатпӑр. Халӗ Маня пӗр ҫулӑнта хӗрарӑмсем лараҫҫӗ ыйтатӑп. Ӑҫта-ши теп агрегатӑн заводӑн ҫыннисем пурӑнаҫҫӗ рабочисем. Чӑн юлашки подъездра терӗ. Халӗ эпир унта чупатпӑр, ҫитрӗмӗр. Халь пӗлмест-ха вӑл хӑш этажра вӗсем пурӑнаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш этажа кӗтӗмӗр те пӗр квартирӗнчен ыйтатӑп. Ӑҫта пурӑнаҫҫӗ-ши ҫакӑнта агрегат завод рабочийӗсем, ҫав вӗсем калаҫҫӗ, тӑххӑрмӗш этажра пурӑнать. Халь ҫитрӗмӗр тӑххӑрмӗш этажа, унта темиҫе квартир. Халь пӗрремӗшне шӑнкӑравларӑмӑр та пирӗн воспитательница тухса тӑчӗ. Сейчас тухса тӑчӗ. Тухса тӑчӗ те халь калап ӗнтӗ, эсир халь эрпене сӗтел хушшине тухӑр та я, мы, говорит, яичницу с квасом кушаем, говорит. Илсе килтӗм те халь киле кайрӑмӑр. Киле кайрӑмӑр та пӑртак тӑрсан Виталий Петрович килчӗ. Я киле хытӑ ҫиленӗ-ха. Ҫитрӗ те я выдавнӑра Эрбина кӑҫта тет. Халь вӑл вӑхӑтра Эрбина пӳлӗмрен сӗтсе, эп килте те, кунта те, ашшӗ патне пычӗ те мӑйӗнчен ярса илчӗ. Ман вӑрҫасси те пулмарӗ, ҫилеме те тивсе кайрӑм. Тӑвансем, халӑх умӗнче мана арӑм ҫӑвӑрса илчӗ. Вӑл ҫавӑн пек пурнӑҫпа эпир пурӑннӑ, ҫакӑн ҫула ҫитетсен, аллӑ ҫула ҫитетсен. Виталий сана паян итлесе лартӑм. Чӑнах та халӑх сана питӗ хисеплет. Халӑх кӑна мар, тӑвансем те сана питӗ хисеплеҫҫӗ. Манӑн кунта лараҫҫӗ санӑн тӑванусем ялтан килмеҫҫӗ. Мӗн ӗҫ тумалла, нихӑҫан та пиртен вӑхӑт ҫук тесе каланине итлесе, илтсе курман. Яланах пулӑшаҫҫӗ. Унтан тата манӑн енчи тӑвансем сана юбилей ячӗпе Америкӑран, Узбекистанран, Мускавран, Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчен, Шупашкартан паллӑ ман чухлине пӗлместӗп те, пурте саламларӗҫ. Вӑл ҫак мӗне пӗлтерет? Вӑл ҫемьере тирпейлӗ, лайӑх пурӑннине. Ман тӑвансем, унӑн тӑванӗсем ӑна хисеплеҫҫӗ пулсассӑн ҫемьере лайӑх пурнӑҫ. Мӗн калас мана сана, урӑх нимӗн те каламастӑп, только сана сывлӑх. Сывлӑх кӑна кирлӗ пире. Сывлӑх пулсан ыттисене мӗнле те пулсан майлаштарса пурӑнӑпӑр. Тата ҫӗр ҫулччен те пурӑнӑпӑр. Юратнӑ мӑшӑрӑм, эсӗ мана нумай каларӑн, эпӗ кӗске калап. Эсӗ мана пӗчӗк ачана пӑхнӑ пек пӑхман пулсан, ҫак пилӗк ултӑ ҫула эпӗ пурӑнаймастӑмччӗ. Сана тав тума манӑн пуҫ ҫитмест. Чӑнах та чухне те, каччӑ чухне те ун пек пӑхман. Апат-ҫимӗҫ тулли, кӗпе-йӗм таса, мӗн ыйтсан та туса параҫҫӗ. Хӑрах пӳрнепе тӳме ҫӳремешӗн патакка лекет. Эс аллуна ӗҫлеттерместӗн тет. Мӗн тӑвас тен? Хаяр ман арӑм. Тавах сана. Сире пурне те Виталине ҫапла хисеплесе килнӗшӗн, питӗ ырӑ сӑмахсем каланӑшӑн тав тӑватпӑр. Ҫакӑнта эпир пӑртак чай ӗҫтересшӗн сире. Халь сире пурне те тепӗр пӳлӗмре, ҫавӑнта чӗнетпӗр сире. Пурне те тав сире ҫакӑнта Виталий Петровича тепӗр хут калам хисеплесе Питӗ вулавӑша Чӑваш ҫӗршывӗн питӗ лайӑх ялав пек тытса пурӑннӑ. Пирӗн урӑх центрта ҫук. Ӑҫта халӑх пуҫтарнӑ? Ӑҫта ҫынсене чыслаҫҫӗ? Кунта, кунта кӑна. А чысламалли ҫынсем пысӑккисем нумай. Ман пек Петербургра пурӑнакан пур. Халӗ пур.